Da masu, na masulaka na soqoni, masulaka na noda veiwekani kei na veika kece e yavavala kina na Yalo Tabu ena siga vinaka edaidai. Kerea meda na cuva ki sobu na masu, da masu. Hallelujah. Vinaka vakalevu. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Vinaka, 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 vinaka. Vinaka Turaga Jisu, vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu. Hallelujah. Veisoqosoqo lotu, veibula keimami bula kina Turaga, keimami marau ni rawa ni keimami kumuni vata ena yakavi edai. Me rawa ni keimami mai qaravi kemuni ena dua bau ga na yaca, na yacamuni Turaga Jisu. E cuva na yaloi keimami, e luva neimami sala. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ka vakamuduo na yaloi keimami. Keimami gadreva na Kalou mo ni vosa vei keimami ena bogi edaidai. Lako tiko mai na Kalou na neimami vulagi mai Viti. Keimami rokova na Kalou na nona nanuma na Kalou na isoqosoqo lotu ena siga edai. Me veisiko mai Turaga ka yaco me keimami mai duavata ena yakavi oqo. Turaga na Yalo Tabu, o kemuni na vu ni duavata. O kemuni na vu ni veikabiti, o kemuni na vu ni veimaroroi. Sega ni keimami rawa ni maroroi keimami, sega ni rawa ni keimami vakayacora vata keimami na lomai keimami Turaga, ni keimami sa qali vei kemuni ka sa tiko na ruku ni yavamuni. O ni sa vakayaco ka tiko ki vei keimami ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na yalo ni veinanumi ena yakavi edaidai Turaga. Keimami rokova na nomuni cakacaka yaco. Turaga, tu beka na icolacola ki na veisoqosoqo lotu. Me vaka beka na iyau, na ilavo, na veika vaqo Turaga e dau vakataotaka na neimami bula. Keimami dau guilecava na vosa oqo, na bula ni vakabauti kemuni. Qo sa gauna ni toso, sa gauna ni vakabauti kemuni. Dua na vosa o ni cavuta, kevaka au na lesu i vuravura, ena se tiko li na vakabauta? Vakavulici keimami ena siga edai, me kakua ni dua na ka e vakataotaki keimami. Keimami rawa ni marautaka na sara qito, keimami rawa ni marautaka na veika eso ena vuravura oqo. Keimami guilecava me keimami dau qaravi kemuni me vaka ni ko ni sa neimami Kalou, neimami Turaga. Veika kece keimami taukena ena ka wale. Ka duadua ena okati vei na neimami bula, neimami rawa ni solia neimami gauna kei na neimami iyau me keimami qaravi kemuni. Vinaka vakalevu na veiliutaki, vinaka vakalevu na veimaroroi, vinaka vakalevu na veivakabulai vei ira era tauvimate. Na ivesu ni mate tu na Kalou, e tara na matavuvale, mata vakayalo, mata vakayago na Kalou ena siga edai. O ni kila vinaka na Kalou na veiyasana keimami tu kina, na vanua keimami vesu kina. Ni sereki keimami ena bogi edaidai me keimami rawa ni qaravi kemuni. Keimami sa mai tiko rawa oqo, vukei keimami kei ira era se bera tiko mai. Me tiko vei keimami na yalo ni vakanuinui vinaka, kei na yalo e vakabauti kemuni, kei na yalo Turaga e nanamaki ki na veika vinaka. Na itukutuku ni na kauta mai, ni na kauta mai na bula kei na marau kei na vakacegu. Vakauasivi na bula ni veiriti, na bula ni veivinakati, na bula ni veilomani. Keimami sa cuva na Kalou ka cudruva na cakacaka ni butobuto. Koya dau vuqa na gauna vakatawayagataka, vakaweleweletaki, ka dau vakawelewele na yaloi keimami ena vuqa na gauna. Vakavulici keimami, keimami na rai tiko ga vei kemuni. Kemuni ko ni tekivuna, ko ni na tinia tale ga na ilakolako oqo ni vakabauti kemuni. Keimami sa cuva na yakavi siga edai. Keimami kerea mo ni vosota na malumalumu e tu, o ni raica na Kalou, o ni rogoca, o ni kila. Ni vakawaicalataka laivi yani na Kalou. Kevaka e dua na ka me dregati keimami na nomuni dra savasava kei na nomuni vosa, tuberi keimami ki na rarama ni bula vata kei kemuni. Keimami cuva ka masu ena vukumuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Aleluya. Jiova na neimami Kalou, keimami tacake na vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Turaga, kaya na nomuni vosa, raica na kena yaga kei na kena matavinaka ni ra tiko vakalomavata na veiwekani. Turaga, keimami vakavinavinaka na neimami Kalou. Keimami raica Turaga na kena talei ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Keimami sa vakavinavinaka ga vei kemuni baleta keimami vakabauta e sega ni tuvana na tamata. E tuvana ko lomalagi Turaga, me keimami mai tiko vata, me keimami mai qaravi kemuni Turaga. Oi kemuni na itaukei ni lotu ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Turaga, keimami vakavinavinaka Turaga ni vaqo na kena roka, na kena irairai ena yakavi vinaka ni siga edaidai, ena dina tiko ga kina na nomuni vosa. Na ka kece sa caka ko ni cakava, e sega ni dua na ka sa caka mo ni sega ni cakava na neimami Kalou ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na neimami Kalou. Keimami biuta i muri Turaga na yaca ni soqosoqo lotu. Turaga, me keimami lako vata mai ena duavata ena vakabauta. Turaga, me vaka na vosa ko ni a cavuta vua na yalewa ni Samaria ena batini drano mai Saika, yalewa vakadinata na yaca na gauna. Aleluya. Era na lotu vei kemuni na Kalou ko ira era lotu vakayalo vakaidina ena ivakataotioti ni gauna vinaka oqo. Vinaka sara vakalevu na neimami Kalou ena yakavi vinaka ni siga nidai, ni ko na toso e yalomuni na Yalo Tabu ena vakayaco ka. Toso na loma ni vale oqo Turaga. Basika Turaga na ilumu vakalou vakalomalagi. Yaco na nomuni cakacaka mana kei na nomuni veivakabulai. Turaga, vinaka vakalevu ni tadolavi na matanikatuba keimami vakabauta. Tadolavi tiko ga Turaga, vua na Turaga e dua na bula vakaveitacini, na bula vakaveitamani, na bula vakavuvale Turaga. Me keimami duavata mai, me keimami basika vata mai Turaga, na bula ga ni qaravi kemuni ena ivakataotioti ni gauna, vakauasivi ena yakavi vinaka ni siga nidai. Turaga, me keimami cabe mai na nomuni vale ena yakavi vinaka ni siga nikua, na vale ni sokalou Turaga se na vale ni qaravi kemuni. Me keimami duavata Turaga na ka e tukuna na tui rogo levu ko Tevita, na ka kece ga e cegu rawa me vakavinavinaka vei Jiova. Vinaka sara vakalevu na neimami Kalou, vakalesui vei kemuni na ka e dodonu me nomuni. Na lagilagi, na rokovi, na dokai, na vosa vinakataki. Keimami cuva ka masu na vakavinavinaka, na vakabauta, na vakanuinui, na yaca tabu, na yaca savasava, na yaca ni bula, na yaca ni qaqa, na yacamuni ga Jisu na iVakabula. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Au na vinakata meu wasea ga vei keda e dua na wase ni Vola Tabu oqo, na Same 125, vaqo na kena rorogo. O ira era sa vakararavi vei Jiova ena vaka na ulunivanua o Saioni. O koya sa sega ni yavavala rawa, ka sa tu ga, sega ni mudu. Amen. Praise the Lord. Kidavaki keda na Turaga ena yakavi nikua. Kerea ga meda na cuva sobu, cabori na noda soqoni ena yakavi vinaka edaidai. Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na aua vinaka oqo Turaga. Keimami sa masu na Kalou levu na Yalo Tabu, na vu ni ka dina. Turaga, ni na vakayaco ka ena loma ni vale oqo ena yakavi vinaka edaidai. Na veidraki duidui ni bula keimami kauta mai na Kalou, na veicolacola Turaga. Keimami masu na Kalou ni keimami lako donu mai na nomuni loma ni vale. O ni na vakayaco ka Turaga, ni keimami na suka eke, keimami na suka ni keimami kune kakana. Vinaka vakalevu na veika ena vakayacori ena siga edaidai. Keimami masu na Kalou ni o ni na bauta, ni na tiko kina, ni vakayaco ka kina Turaga, na kena itekitekivu ni tiko e loma. Me yacova ni mai vakacavari na soqoni oqo ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Keimami masu ena vukumuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Praise the Lord. Amen. Imanueli. Imanueli. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Glory. Imanueli se ko yalolailai. Ko nona veivakabulai. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Imanueli, io. Imanueli. Glory. Oh, hallelujah. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Mo kua ni ko rere se ko yalolailai, ko nona veivakabulai. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Imanueli, o. Imanueli, Imanueli, Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Kua ni ko rere, mo kua ni ko rere se ko yalolailai. Ko nona veivakabulai. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Raica vei Jisu, io. Raica vei Jisu. Raica vei Jisu. Jisu na Kalou, na Kalou kaukauwa. Na Luve i koya na Kalou. Hallelujah. Ko Imanueli. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Imanueli, io. Imanueli, glory. Imanueli, Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Kua ni ko rere. Kua ni ko rere se ko yalolailai. Imanueli na Isireli na Kalou sa tiko kei koya. Sa Kalou veivakurabui, sa Kalou veivakurabuitaki. Haleluya. Sa cakacaka mana. Mai na sere. Sa Kalou veivakurabui, sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova, laveti Jiova, sa cakacaka mana. Ena yaco, ena yaco nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. E sa Kalou, sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova, sa cakacaka mana. Ena yaco, ena yaco nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. Ena vakacavara, ena vakacavara ni sa tekivu ga. Ni sa bulataki, ni sa bulataki ga na nona vosa. Io, na yaca i Jiova vakayaco ka ena nomu, ena vakacavara, ena vakacavara ni sa tekivu ga. Ni sa bulataki ga na nona vosa. Haleluya. Na yaca i Jiova vakayaco ka ena nomu, ena dela ni sega, ena dela ni sega, sa yavavala na Yalo i Jiova. Kaukauwa ni nona vosa e veibuli kina. Se bera ni veisau nona yalodina, sa Kalou. Ena dela ni sega, ena dela ni sega, sa yavavala na Yalo i Jiova. Kaukauwa ni nona vosa e veibuli kina. Se bera, se bera ni veisau nona yalodina, sa Kalou. Io, ena dela ni sega, ena dela ni sega, sa yavavala na Yalo i Jiova. Kaukauwa, kaukauwa ni nona vosa e veibuli kina. Se bera ni veisau, se bera ni veisau nona yalodina, sa Kalou. Vakadua tale, na dela ni sega, na dela ni sega, sa yavavala na Yalo i Jiova. Kaukauwa ni nona vosa e veibuli kina. Io, se bera ni veisau nona yalodina, sa Kalou. Kena iotioti, ena dela ni sega, dela ni sega, sa yavavala. Haleluya. Na Yalo i Jiova. Kaukauwa ni nona vosa e veibuli. Se bera ni veisau, se bera ni veisau nona yalodina, sa Kalou dina. Haleluya. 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 O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? Jisu ga na Tui. O cei tale na noqu Kalou? Io. O cei tale na noqu Kalou? O cei tale? O cei tale na noqu Kalou? Jisu ga na Tui. O cei tale? O cei tale na noqu Kalou? Io. O cei tale na noqu Kalou? Jisu. O cei tale na noqu Kalou? Jisu ga na Tui. O cei tale na noqu Kalou? cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? Jisu ga na. Au sa sereki, sereki. Au sa sereki tu. Jisu. Haleluya. Au sa sereki. Au sa sereki. Edai ena vukumuni. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai ena vukumuni. Vakadua tale, sereki, yeah. Hey! Edai. Glory. Au sa sereki. Sereki. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai ena vukumuni. Hey, noqu vinaka sa i Jisu. Hallelujah. Glory. Vinaka sa i Jisu na nona buibui. Noqu vinaka sa i Jisu. Io. Noqu vinaka sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu na nodra tui. Vakadua tale, noqu vinaka sa i Jisu. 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 Jisu, noqu vinaka sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu na nodra tui. Kena Jioji, au sa sereki tu edai. Au sa sereki. Io. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Au sa sereki. Sereki. Sereki tu edai ena vukumu. Au sa sereki tu edai. Sereki. Au sa sereki. Sereki. Au sa sereki tu edai. Kena Jioji, au sa sereki. Hey! Sereki. Hallelujah. Au sa sereki. Au sa sereki. Au sa sereki tu edai ena vukumuni. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai ena vukumuni. Hallelujah. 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 Oh, you are worthy, Lord. You are worthy. You are worthy. Hallelujah. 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 Naka vakalevu, naka vakalevu Turaga. Au sa sereki tu edai. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Apenisa, Apenisa na dau ni veivuke. Uluvatu, Uluvatu, noqu idrodro, noqu idrodro. Io, me laveti, me laveti na Karisito. Cecere, cecere, o cecere. Mo ni laveti na Kalou, me cecere na yacamuni. Cecere, cecere, Jisu. O cecere. Vinaka vakalevu. Me cecere na yacamuni. Vakadua tale. Cecere. Cecere. Haleluya. Cecere. Me cecere na yacamuni. Cecere, o cecere. Haleluya. Sharamanderamando. We bless your name, Lord. Cecere na yacamuni. Me cecere na yacamuni. Me cecere na yacamuni. Haleluya. Cavuta mada, cavuta mada na vosa ni vakavinavinaka. Turaga, marama, cauravou, na gone yalewa. Cavuta mada na vosa ni vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. O kemuni na turaga, ni cavuta na vosa ni vakavinavinaka ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki, Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni veivakadeitaki. Vinaka vakalevu na Kalou ni vosa ni yalayala ena yakavi vinaka edaidai. Kaya na nomuni vosa ni yawa na isulu keimami tokara. O kemuni o ni volekati keimami ena yakavi nikua, Turaga. Kalou Turaga, o ni na sega ni biuti keimami, keimami tu vakaluveniyali ena yakavi vinaka edaidai. Keimami lako mai na luvemuni, keimami lako mai, Turaga, na tama ni veimatavuvale. Keimami sega ni kila na veika keimami kauta mai. Ia e dua ga na ka keimami kila, o ni sa tiko i ke na Tamai keimami. O Jiova Jaire, na Kalou ni veivakarautaki. Na Jiova Salomi, na Kalou sa tiko vata kei keimami ena yakavi vinaka edaidai. Mami masu na Kalou levu na Yalo Tabu, Turaga. Noni na waraki keimami, noni na vakayaco ka ena loma ni vale oqo. Se veidraki bula ni duidui, Turaga, keimami kauta mai, keimami sa cabora vei kemuni. Turaga, noni na vakayaco ka ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na vosa ni yalayala oya, Turaga. Vinaka vakalevu na cakacaka mana oya, na veivakurabuitaki, Turaga. O ni na vakayacora na nomuni loma ni vale ena yakavi vinaka edaidai. Mami vakadinadinataka na nomuni vosa ni o kemuni na Alifa kei na Omeka, na itekitekivu, na icavacava. Kemuni na rosi ni Saroni, na viavia ni buca, na ikalokalo volasiga, na matanisiga ni yalododonu. Kemuni na wai drodro ena vanua talasiga. Turaga, na madrai nikua na Lami ni Kalou, na madrai ni bula. Kemuni na cina kina vei keimami, Turaga. Ena mataka yakavi vinaka edaidai keimami masu. Jiova Jaire, Turaga na Kalou ni veivakarautaki. Jiova Salomi, na Kalou sa tiko vata kei keimami. Ena yakavi vinaka edaidai, o Elohim, Na Kalou vakaitamera Turaga, ni na sega ni biuti keimami ena yakavi vinaka edaidai, sega tale ni dua ni lewe rua kaya. Kemuni sa i kemuni ga na neimami Kalou. Ena yakavi vinaka edaidai, keimami masu Tamaqu, keimami cabora na matavuvale Turaga. Nodra bula na iliuliu ni matavuvale, o ira na wati keimami, o ira na isolisoli Turaga. Ni boroi keimami ena nomuni dra, mai na buradalai keimami me yaco ki na qeteqete ni yavai keimami. Turaga, me curuma na lewe, na sui, na dra, na ivi, na tevusa, na mona, na mata, na ucu, na daliga, na domo, na uto Turaga. O, ni cavuraka, ni vakama, ni vakarusa, ni vakawabokotaka na veiwakatu ni mate ca kece ga. Na cakacaka ni tevoro Turaga, au sa masu me rusa ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena yakavi vinaka edaidai. O, vinaka vakalevu na yakavi vinaka oqo Turaga. Mami sa masu na Kalou ni na veisereki ena yakavi vinaka edaidai. Turaga, ni takoso na Kalou na Yalo Tabu ena loma ni vale oqo, ena veimatavuvale Turaga. Ni keimami na suka i ke, keimami suka ni keimami kune kakana na Tamai keimami. Vinaka vakalevu na iyau vinaka oqo Turaga. Keimami masu ena vukumuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Praise the Lord. Kerea me da na tucake tu ga, laga mada na dua na italisere. Da takoso, lululu, vakilaitaki iko vei koya drau sega ni lako vata mai ena yakavi vinaka edaidai. Praise the Lord. Sa uasivi na yaca kece ga. Sa uasivi na yaca kece ga. Mai lomalagi e cake se ki vuravura era sa uasivi na yaca kece ga. Sa uasivia, sa uasivi na yaca kece ga. Sa uasivi na yaca kece ga. Mai lomalagi e cake se ki vuravura era sa uasivi na yaca kece. Na yaca cecere, na yaca cecere, na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere, na yaca cecere, na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Io, yaca cecere, na yaca cecere, na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Sa uasivia, sa uasivi na yaca kece ga. Sa uasivi na yaca kece ga. Mai lomalagi e cake se ki vuravura era sa uasivi na yaca. Hey, na yaca cecere, na yaca cecere, na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca, hey, Jisu. Na yaca cecere, io, na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca. Kena iotioti na yaca cecere. Hey! Na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere. Na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Sa sereki au na yaca i Jisu. Io! Sa sereki au na yaca i Jisu. Haleluya, haleluya. Na vakasausautaka mada na Kalou na Yalo Tabu ena yakavi vinaka edaidai. Haleluya. Kerea meda na dabe. Praise the Lord. Haleluya. Emeni. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni da mai, ni da mawe vakaveitacini. Emeni. Praise the Lord, e? Ra kila vinaka na lesu mai na sara qito, dua tale na mawe ya. Emeni. E koya oqo e dua tale na mawe cecere sara. Praise the Lord, e? Da vakavinavinakataka tiko vua na Kalou ena vuku ni nona loloma, na nona veivakarautaki ena mataka edaidai. Au veikidavaki tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu, ena vuku ni soqosoqo lotu, vuku nona idalataka qase, nona ivukevuke, ratou na matabose ena yakavi vinaka edaidai. Vaka tale ga kina vei keimami na isoqosoqo lotu. Keimami sa kidavaki kemuni tiko na taci keimami, ni gole tiko mai na turaga, na marama, na veiliuliu ni matavuvale, meda mai qaravi koya vata ena yakavi vinaka edaidai. Praise the Lord, e? Da vakavinavinakataka tiko na nona veivakarautaki na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Duidui ni vanua eda lako mai kina, duidui ni ka eda lako curuma, da vakanuinui tiko ni Kalou ena vakayaco ka ena yakavi vinaka edaidai. Praise the Lord, e? Biuta mada vakatikitiki na soqosoqo ni turaga, na Father's Day. Da lako mada ga mai. We just here to be worshiping God. Okay? We need to worship. Vanua ni vakacacabo ena yakavi vinaka edaidai. Kalou na qai veisereki ena veivagaunisala kece ga ena yakavi vinaka edaidai. Au kidavaki kemuni tiko, kidavaki vei keda na lewe ni soqosoqo lotu, da vakasausautaki iratou mada na matavuvale eratou basika tiko mai na New Methodist. Kila ni tiko vata kei keda na nodratou italatala qase, vei ira na veiqase ni lotu, na veimatavuvale. Keimami sa vakanuinui, keimami sa vakavinavinaka ena nomuni solia na nomuni galala, rawa ni da mai dabe, da veitokani vata ena yakavi vinaka edaidai. Praise the Lord, e? Au sa sureti kemuni tale ga na siga ni vulagi, na taci keimami. Vakasausautaki ira mada na turaga ni Fountain of Praise. Ra tiko i cake oqo, ra dabe tiko mai muri, vaka kina na veimatavuvale ena yakavi vinaka edaidai. Vei ira ra vakarorogo tiko mai ena live stream se gaunisala cava ga e vakarorogo tiko mai kina, da vakasausautaki ira ena yakavi vinaka edaidai. Keimami sa vakanuinui tiko vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni na vosa vakayaco ka na Kalou na vanua cava ga ni tiko mai kina, vale ni cakacaka, loma ni matavuvale, gaunisala, se vei na vanua ni vakarorogo tiko mai kina ena yakavi vinaka edaidai. Ni na takoso na Kalou na Yalo Tabu ena yakavi vinaka nikua. Emeni. Kevaka e dua e tiko i ke single parent, tama, tina ni loma ni matavuvale, laveta na ligamu. Praise the Lord, e? Ra qarava na cakacaka vakamarama, ra qarava na cakacaka ni turaga. Kevaka e tiko i ke eso era vakarorogo tiko mai, keimami sa vakanuinui, keimami masu ena yakavi vinaka edaidai ni na takoso, veisotavi, veivakarautaki na Kalou na Yalo Tabu ena yakavi vinaka edaidai. Praise the Lord. Hallelujah. Au kila e rakorako, e kilikili me na qai kidavaka ga na noda italatala qase. Ena mai vunau tiko na neitou italatala qase tale ga. Emeni. Au sa na yaco ga ena loma ni soqosoqo lotu ena level vakaitalatala qase. Au kila it's appropriate for my senior pastor to welcome Pastor Atu ena yakavi vinaka edaidai. Emeni. Praise the Lord. Au sureta tu mada ga na noda italatala qase me na kidavaka tiko na noda italatala qase. Naka, ni tiko na isoqosoqo lotu taucoko sara. Haleluya. Dua na mataveitacini vinaka eda sotava tiko oqo. Dau levu na gauna vaka oqo, dau curu ki na cakacaka ni buto me dau vakaseuti keda se vakadusi keda. Sa ra baci qai vei qo, vei na vuna caka kina ka qo. Praise the Lord. Rogoca vinaka tiko. Eda qaravi Kalou tiko qo. Marautaka tiko ni o qai tiko mai qo ni o mai qarava na Kalou. Praise the Lord. Talatala qase Atu, keimami vakavinavinaka ni rawa ni o ni biuti Viti mai. O ca ga na nodatou a sota ya, sa o ni yalayala kina mo ni gole tale mai. Keimami sa marau kina vakalevu. Praise the Lord. Tou tiko sara na gusu ni wai. Keitou vakavinavinaka ni keitou sa mai tiko, keitou tiko sara na koro levu. Ia, ena veika taucoko ga ena drodro ga ena vuna, ena drodro mai na koro levu, ena drodro tale na gusu ni wai. Keimami vakavinavinakataka nomuni gole mai. Keimami kalougata nomuni tiko i ke. A tiko e dua na itukutuku e vakarautaka na Kalou. Keimami kila ni keimami na vakalougatataki kina ena bogi edaidai. Keimami rokova na Kalou na itukutuku sa oti. Dua tale na itukutuku e basika mai na yakavi nikua. Me na vakacaucautaki tiko ga na Kalou. Keimami vakavulagi ena mataka edai na isoqosoqo lotu oqo. Turaga e vunau ke, vunau oti ga ke sa na ivodo na waqavuka me sa gole tale i Samoa. Keimami rokova tiko ga na Kalou na nona dau kauti keda vata mai. Baleta da kakua ni calata na gauna vinaka oqo ni veireti. Na gauna ni veivinakati. Dau basika na gauna ni vinakati, tiko tale ga kina na gauna ni veicati. Ka rawa ni iko vinaka sara e vei o tiko kina. Ena vakanananu ya. Praise the Lord, e? Qo na gauna e vakamatuataki keda kina na Kalou, baleta na gauna sa voleka vei keda. Keda sega ni waraka tale o keda na second coming, da waraka ga o keda na talave. Ni vakasauri ga. Praise the Lord. E na vakasauri na veika kece ga. E na sauri vinamata. Kevaka e vakarau tu na yalomu, vinaka tiko nomu itovo ni vakanananu, o iko dua vei ira na talavi. E kevaka segai, o iko dua vei ira tu mai, o na qai sotava na rarawa. Keda sega ni waraka o keda na rarawa, keda waraka na marau ni Turaga. Au vakavinavinaka tiko kina na yakavi nikua. Tatala, au vakavinavinaka kina vakalevu sara nomuni yaco rawa mai ena nomuni vosa ni yalayala, keimami sa raici kemuni ena yakavi nikua. Keimami doka na nomuni rokova tiko ga na nomuni vosa ni yalayala ni na yaco mai vei keimami. Era tiko oqo na luvemuni, taucoko sara ga oqo, era vinakata me rogoca na domoni. Vakalougatataki kemuni tiko na Kalou ena bogi nikua. Vinaka vakalevu talatala. Praise the Lord. Hallelujah. Rini tu mada ga na special mada ga vei iratou na matasere. Hallelujah. Praise the Lord. Sa ka talei dina ga. Talei sara. Hallelujah. Ni bokoci noqu ca. Au sa vaya ena dra. Au sa vaya ena dra. Me qai soli vei au. Na bula marau. Na bula marau. Sa ka talei dina ga. Sa ka talei. Sa ka talei dina ga. Oh, hallelujah. Talei sara ga. Ni bokoci noqu ca. Au sa vaya ena dra. Au sa vaya ena dra. Me qai soli vei au. Na bula marau. Na bula marau. Sa ka talei dina ga. What a wonderful thing. What a wonderful thing. A wonderful thing to be saved from sin and peace within, to be made a joint heir with Jesus my King. What a wonderful, wonderful thing. Kana Jioji, sa ka talei dina ga. Sa ka talei dina ga. Talei sara ga. Ni bokoci noqu ca. Au sa vaya ena dra. Me qai soli vei au na bula marau. Sa ka talei dina ga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. You are worthy, Lord. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Praise the Lord. Au na veiwasei ga vei keda e dua na tiki ni Vola Tabu. Au mosimosi tiko ga na mataka nanoa qai vakarautaka vei au na Yalo Tabu. Au na kerea kevaka e dua ena vakarautaka tiko na tikina e 25, me na qai vakacavara vei keda na qaqa ni wili vola, na tiki ni Vola Tabu qo. Na Iperiu na kena wase e 10, 23, vaqo na kena rorogo, tou taura matua. Ya na vosa e biuta vei au na Turaga. Tou taura matua. Hold fast. Na vakatusa ni noda vakabauta me kakua ni yavala ni sa yalodina ko koya sa yalataka, meda veivakananumi keda vei keda kece ga, meda vakatakatai, me dau loloma ka ivalavala vinaka. Iperiu 10:23, kerea me dua, kerea ni laga, wilika mai vei keda na tikina e 25. Au sega ni kila na cava e biuta kina vei au na Yalo Tabu oqo, na vosa oqo, tou taura matua. Hold fast. Yavavala o vuravura, Levu na ka e tukuna vuravura vei keda na tamata vakabauta qo. We just need to hold fast. Amen. Hold fast na cava? Ena vosa ni Kalou. Ke rawa ni dua e vakacavara vei au na tiki ni Vola Tabu qo, na tikina e 25. Praise the Lord. Hebrew 10:23. Hallelujah. Kena vakaviti se kena vakaperitania. Meda kakua ni biuta na vakasoqoni vata. Amen. Na ivalavala ni tamata eso. Meda veimasuti tiko, ia me vakalevu ni dou sa raica sa toro voleka mai na siga. Amen. Kevaka sa tukuna na iVola Tabu sa batabata na iloloma, na vakalevutaki ni ivalavala ca. Keda, we just need to hold fast. E kakua ni biuta na vakasoqoni vata. Praise the Lord. Qo na gauna ni vakasoqoni vata. Gauna ni vakatataki cake. Amen. Praise the Lord. Vei keda na tama ena yakavi vinaka edaidai, da kalougata ni sa da mai tama tiko ni dua na loma ni matavuvale e nona iliuliu ga o Jisu ena yakavi vinaka edaidai. Haleluya. Kerea me na kau cake tiko mai vei keda na taga ni soli ena yakavi vinaka edaidai. Haleluya. Na neimami lotu na mataka keimami a totolo vakalailai na neimami cici. Baleta na turaga ya me vakaitavi oti ga sa lako ena airport. Levu na ka e a sega ni vakayacori na mataka. Keimami sa saga mada ga me keimami rogoca e liu na vosa ni Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Haleluya. Tukuna vaqo na karua ni Koronica 9 verse 7. God loves a cheerful giver. Proverbs 3:9. Honor the Lord with your wealth. Luke 6:38. Give and it will be given unto you. Cakacaka 20:35. Vaqo na kena rorogo. It is more blessed to give. Praise the Lord. Se cava e nomu ena yakavi vinaka edaidai, nuitaka ni na vakalougatataki iko na Kalou ena vuku ni soli ka, vakalougatataka tale ga na nomu matavuvale ena yakavi vinaka edaidai. Kerea meda na cuva ki sobu na masu. Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nodra bula nomuni tamata, o ira na luvemuni era lako mai ena yalo e vakanuinui, na yalo e vakabauta, Turaga, me ra mai vakacabora, Turaga, na veika o ni vinakata me keimami vakayacora ena siga edaidai. Keimami sega ni guilecava na Kalou ena loma ni soqosoqo lotu oqo, Turaga, au sa sereka ena vuku ni sokalou oqo na veivakalougatataki, Turaga. Drodrova na matavuvale, drodrovi ira na isolisoli, Turaga, me ra vakayagataki me ra na cina rarama, masima tuituina, vu ni veivakalougatataki, dewadewa ni veivakabulai, ka me ra na vola i Jisu Karisito na vanua cava e tu cake kina na yavadra ena ruku ni matanisiga oqo. Vinaka vakalevu na nodra bula na iliuliu ni matavuvale. Vinaka vakalevu na nodra iliuliu na radini matavuvale. Vinaka vakalevu na nodra bula na isolisoli, Turaga, ena yakavi vinaka edaidai. Sa noqu masu na Kalou levu na Yalo Tabu, Turaga, ni oni na vakayaco ka ena nodra bula, nodra matavuvale, nodra cakacaka, nodra vuli, na veika kece era gadreva, Turaga, oni na veivakarautaki kina ena yakavi vinaka edaidai. Masu ena vukumuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Ni caka tiko ga na masu, na soli. Hallelujah. Au sa kerea e dua na tukuni yalo mai na New Methodist. Dua vei iratou na turaga. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka edaidai. Praise the Lord. God is good. And all the time, God is always good. Taumada au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou levu na Yalo Tabu ena yakavi ni siga vinaka nikua ni mai donui au tale na madigi mai duri. Sega ni tu noqu ituvatuva, au a sega ni tadra mai duri. Loma ni valenilotu vinaka oqo. Dina sara na vosa ni Kalou, Joni 1:3, ka kece sara sa caka, cakava o koya. Sega ni dua na ka sa caka, sega ni cakava o koya. Na yakavi ni siga vinaka nikua. Ni mai cakava toka o koya dua na veidigitaki, na yakavi vinaka nikua sa ka levu na noqu rokova. Au lagita na Kalou levu oqo ena yakavi vinaka nikua. Ni bera ga niu tosota meu tukuni yalotaka na yakavi ni siga vinaka nikua, au na veivakamacalataki au ga. Se au cavutu mai vei. Au na turaga, au cavutu mai na koro Vatuseaki, Yasawa, Rakiraki mai Ra. Au vasu ena koro Vunaniu, Serua, au vakawati sara i na koro Naitodua, Kabatailevu. Va tiko na noqu solisoli, rua na cauravou, rua na goneyalewa. E yakavi nikua dua tale tiko ga na makubuqu keirau. Karua ga ni vakavinavinaka, au vakavinavinakataka tiko na bula vakaveiliutaki loma ni soqosoqo ni lotu vinaka oqo, dabe tiko maloi keimami ena yakavi vinaka nikua. Na bula ni qase levu, president ni New Methodist Christian Fellowship, Souls to Jesus Ministry. Vakavinavinakataka kina na bula vakamatavuvale, radini qase levu. Ena yakavi ni siga vinaka nikua, mo mai kacivi tu kina vakaitalatala qase. Au sega tale ga ni tadra, sega ni tuva noqu tuvatuva, mo mai kacivi tu kina vakaitalatala qase ena yakavi ni siga vinaka nikua. Ia me vaka ni liutaki rau tu na Kalou, veidigitaki ni Kalou, au rokova kina. Praise the Lord. Ke tuva na ituvatuva vakatamata, ke au tu vakasuka. Ia ni sa veidigitaki na Kalou, au taura ciqoma, au vakavinavinaka kina na Kalou ena yakavi ni siga vinaka nikua. Karua ni vakavinavinaka, au vakavinavinaka kina na bula vei na veiliutaki na isoqosoqo lotu vinaka oqo, talatala Lasaro. Vata kei na nomuni radini vale. Yakavi ni siga vinaka nikua, a tiko mai dua na gauna balavu mai vakavinavinakataki kemuni kina. Baleta dua na tukuni yalo, au na qai tukuni yalotaka vakamalua. Ena yakavi ni siga vinaka nikua mo na veivakabulai kina vei keda na dabe tiko ena yakavi ni siga vinaka nikua, veitacini, veitalatala, keda na radini, tina ni vale, tama ni vale. Ena yakavi vinaka nikua mo vakavinavinakataka na nomuni bula talatala Lasaro. Baleta na 2005 mai 2009. Mai tova kina noqu cauravou dua na tauvimate, a curu tiko yani qori na Starship i Okaladi. Vakavinavinakataka na bula ni radini. Na nomudrau, au kila, loma ni dua na macawa drau veisiko tiko yani. Drau vasaqa tiko na nomudrau loma ni vale mo drau lai sikova tiko noqu cauravou. Taura gauna vinaka oqo, vakavinavinakataka kina na nomudrau bula ni kauwai. Dina sara tou sega ni veiwekani vadra. Ia baleta au vakabauta tiko na kaci ni Kalou ki na nomudrau bula. Bau nanumi tiko kina ni rau bula vakamatavuvale. Ena yakavi ni siga vinaka nikua, ka vakauasivi na kena mai lako curumi tu na tauvimate ena vuku ni neirau ulumatua. Ena yakavi vinaka nikua. Praise the Lord. Kau vakavinavinakataka kina na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Dina kina na vosa na daunisame na Tevita wase 127. Kevaka sa sega ni tara na vale ko Jiova, era na oca wale ko ira na tara. Ke sega ni vakatawa na ko Jiova, sa yadra wale ko koya na ivakatawa. Sa sega ni yaga ni dou sa sua ena mataka, berabera ni vakacegu tiko, kania na madra ni oca. Ni sa vakamoce ira ga sa lomana ko koya. Ena yakavi ni siga vinaka nikua. Noqu tukuni yalo ena yakavi vinaka nikua na sega ni balavu, vakalekalekataka ga. Praise the Lord. Keitou gole mai na 2006, keitou gole mai Niusiladi. Noqu radini vale, au taura tale ga na gauna vinaka oqo, vakavinavinakataka noqu radini vale, eda malui keimami tiko ena yakavi ni siga vinaka nikua, vakavinavinakataka vakalevu na nona bula. Baleta kevaka a sega o koya, au vakabauta au sega ni rawa ni mai duri tu vaqo, sega ni rawa ni dau raica tale mai na kena irairai ko tolotolo ko duri tu qo. Praise the Lord, e? Au taura kina na gauna oqo, vakavinavinakataka kina vakalevu na nona bula ni veituberi, na nona bula ni veitokoni tiko mai. Ena yakavi vinaka nikua ko mai yaco tu kina, mai vaka tu qo na kequ irairai ena yakavi ni siga vinaka nikua. 2006, keitou tauda tu mai kina i Niusiladi ena vuku ni nona taura o koya na scholarship. Ena ka ni Fijian government, Fijian scholarship. Winitaka o koya na scholarship mai na 2000 Auckland Uni. Praise the Lord. O na 2006 keitou takoso mai kina i Niusiladi. Sa mai lako tiko na veiqaravi, lako tiko na vuli. Yaco na 2009, praise the Lord. Tukuni yalo oqo na veibolei kina vei keda na dabe tiko ena yakavi ni siga vinaka nikua. Kevaka tautauvata na nodaru tukuni yalo, au na veibolei iko na wekaqu ena yakavi vinaka nikua. 2009, sega ni tu na neitou tatadra ni mai takosovi. Praise the Lord. Keirau a sega ni tu na neirau ituvatuva. Ia baleta ni tu na ituvatuva tamata. Na gauna yaco kina na tauvimate ya, keda kila, eda cumu a qara. Praise the Lord. Lako tiko mai na lotu, keirau dau lotu tiko i Namaka. O, kena ni kila vinaka kevaka ni na lako ena airport, se me biu mai na airport. Dua na valenilotu i Belavu. Praise the Lord, e? Assemblies of God. Keitou dau lai lotu tiko i kea. Io, na lotu vataratara tu ga. Praise the Lord. Yacana wale tu ga na lotu. Qo na lotu ga na Siga Tabu. Kena vo na loma ni macawa, kemuni kila vinaka ka dau caka tu kina. Praise the Lord, e? Io, o na sega ni veilada sara ena vanua ya. Sa lako tiko mai, keitou sa mai tiko 2009. Sa lako na neirau vei, keitou sa mai tiko 2009. Sa lako na neirau vei, na neirau vakanananu kece, na vakasama kece keirau vakasamataka, au qiri vei na qase. Se bula tale tiko ga kina, au vakavinavinakataka na nodrau bula na noqu itubutubu. Dina ni sa kacivi na nodrau bula. Vakavinavinakataka tale ga kina na nodrau bula ni veisusu. Ena yakavi ni siga vinaka nikua. Me vaka ga na noda itovo ga vaViti. Praise the Lord. Au tarogi na qase, au tukuna vua, tauvimate tiko, mate rau veiyacani tiko. Au tukuna vua, tauvimate tiko tubuna. Dua na ka au na via kerea, taumada au kerea veivosoti vua. Baleta au sa kila au na noqu leqa. Ni na raica na ka vaya, eda sa kila na leqa. Au kerea veivosoti vua, au tarogi koya tale ga, dua na leqa iko vakayacora mai e dela ni yavu, se dua na ka iko vakayacora. Au tukuna o koya sega. Au sa qai tukuna vua, baleta na leqa a yaco vei noqu cauravou. Keirau sa mani toso ga, keirau masulaka tiko ga, keirau toso tiko. Keirau vakavinavinakataka tiko na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Dua o koya gone vei au, lewena tiko na matavuvale mai Peritania. Sa lewena tale tiko ga o koya na isoqosoqo ni lotu vinaka oqo, na New Methodist Christian Fellowship. Na gauna a yacova kina o koya na tauvimate, au qai qiriti koya. Au tukuna tiko qo na, ni cakava na ka taucoko na Kalou levu, e? Sega ni dua na ka sa caka, sega ni cakava o koya. Praise the Lord. Au vakavinavinakataka kina na nodrau bula na veiliutaki, baleta keitou lako curuma tale tiko ga mai e dua na lesoni, vakaraitaka tiko o koya. When God process you, He's got a product, end product for you as well. O iko mo lako curuma na process ya. Praise the Lord. E levu vei keda da sa vinakata tu ga na product, na end product da vinakata. O koya na kena lako curumi na process, da sega ni vinakata me da lako curuma. Ko turi tu qo, au vakabauta niu mai rogoca tiko na vunau, au sa qai vakasamataka, isi Turaga, vinaka vakalevu na process o ni biuta na noqu bula meu lako curuma. Emeni. Meu tu kina vatagane. Baleta mo ni raica na kaci o ni kacivi au tu kina ena yakavi ni siga vinaka nikua. Au sa mani qiri yani vei koya gone vei au tiko mai Peritania, au tukuna vua dua noqu kerekere. Tukuna o koya, vakacava? Sa balavu tale ga au qai qiri tiko yani. Au tukuna, tauvimate tiko na noqu ulumatua, au tukuna tiko, tauvimate tiko tubuna. E cava mada tiko, e tauvi koya na leukemia, e curu tiko koya na Starship. Tukuna o koya, na gauna donu iko qiri mai kina. Au tukuna, baleta na cava? Tiko qo qase levu. Au vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou. Baleta na noqu qiri yani ya, o ratou lako curuma tiko na dua na lolo. Au sega ni kila na lolo o ratou lako curuma tiko kina. Keirau sega ni veiwekani kei qase levu. Veiwekani vakadra sega. Praise the Lord. Au sa dau kilai koya tiko. Baleta na vanua e tiko mai kina o koya e maliwai ya, keitou tiko voleka tale ga na vanua ya, keitou dau cauri na vanua ya. Praise the Lord. Au sa mani tukuna ni vua, sa tukuna mai o koya, kua ni leqa, au na qai tukuna vei koya. Io, au vakavinavinakataka kina na bula. O ratou veimasulaki mai Igiladi sara ra veiwekani. Vakasamataka. Cabolo mai dua na masu mai Igiladi ya, noqu cauravou davo tiko na Starship. Na kena bogi, davo tiko o koya, qai tukuna o koya, au tadra. Tukuna o koya ni raica dua na, vaka dua na livaliva. E cici mai Peritania, vanua e lako tiko mai kina na masumasu ya, qai mai tara tu na vanua e davo tiko kina. Mai vei ratou na vuniwai na nasi, ratou sa tukuna 3 months. Vei au ciciyaki noqu vakasama. Baleta matai, sa qai tiko mada ga na work permit. Kena ikarua, sega sara tu mada ga na permanent residency. Na citizen sa qai yawa sara. Praise the Lord. Na ka kece a tarogi mai vei keitou. Keitou tukuna e sega. Na ka ga qai rawa ni keitou lako curuma kina na ka ya, baleta ni tuki mai na neitou work permit for 2 years. Ko na ka eligible kina na nona laurai na neirau cauravou. Keirau vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou. Curu rawa. E mai na yakavi ni siga vinaka nikua, na ka ga e tukuni mai vua ya, nomu cauravou na sega ni last for 3 months. Keirau sa raica turaga na marama, keirau sa raica ni vaka eda vakaluveni. Praise the Lord, ena mositi keda. Praise the Lord, e? Keirau sa raica tiko na neirau cauravou oqo, matai ni macawa sa lutu na voce ni matana. Praise the Lord. Matai ni macawa sa lutu na voce ni matana. Karua ni macawa sa lako tiko yani sa mimira na uluna. Praise the Lord. Au kila o iko na tama o dabe tiko, o iko na tina. You know that feeling. Emeni. E tarai na yalomu baleta na wekamu, na luvemu, ko na luvemu dina. Praise the Lord, e? Vei ira na marama na lewe ni ketedra dina. Emeni. Ena yakavi ni siga vinaka nikua, vinaka Turaga. Baleta ni noqu cauravou e mositi au. Emeni. Au sa sega ni dua na ka au cakava rawa tu. Emeni. Sa keirau sa masu tiko ga, lako tiko ga na masu, keirau vakavinavinakataka tiko vua na Kalou. Ra veiwekani, na masu caka mai Igiladi ya. Qai oti tiko dua na macawa keirau sa vakila na veisau vei na noqu cauravou. O koya e sega ni kania na kakana valenibula, na kakana e vakarautaki, da kila kina na Starship, vei keda na sa lako curuma na Starship, da kila na standard ni valenibula ya. Ka kece e vakarautaki, nodra tu mada ga nodra valenivo, nodra valesili, e tu nodra flat screen, nodra idavodavo mada ga vata kei ira. E vakarautaki. Dua na ka noqu vakavinavinakataka na Kalou, baleta ni sega ni curu mai Viti noqu cauravou. Me curuma so na valenibula, se na dua na vanua oqo i Niusiladi. E curuma sara ga ko na top hospital, e, vei ira na gone. Ko vakavinavinakataka kina na Kalou. Oti na dua kena curuma mai na masu mai Igiladi ya, sa vakilai na veisau vei nona cauravou, sa kerea o koya na kakana me sa kana. Io, dau caka tu ga mai vale na vasaqa. Praise the Lord, e? Caka tu ga na vasaqa mai vale, o koya na kakana i valenibula e sega vakadua ni kania. Sa mai lako tiko mai, sa tukuni vua na noqu cauravou. 3 months. Kevaka o na qai bula after 3 months, iko na bula. Kevaka e sega, 3 months ga vei iko. Emeni, iko na sega ni yacova rawa na 3 months. Vakavinavinaka kina vakalevu, sa mai oti tolu na vula, oti tolu na yabaki. Praise the Lord. Sa mai toso. Emeni. Baleta na cava? Baleta au vakabauta e dua na masu caka mai Igiladi na yakavi ni siga vinaka nikua, ko vakabulai kina noqu cauravou. Ena yakavi vinaka nikua, tukuna tale ga vua, iko na sega ni vakaluveni, baleta na kaukauwa ni kimu e lako yagona, e? Praise the Lord. Na raici koya ni davo tu, na vica vata na ka e coba tu vua, na attachment e coba tu nona yagona. Praise the Lord, e? Vei au na tama, noqu rai yani, au sa sega ni dau via raici koya. Praise the Lord, e? Na noqu, au sa dau tu ga, au tinana ga dau voleka tiko vei koya. Emeni, ena yakavi ni siga vinaka nikua. Ko vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou. Baleta na nona tulurai au, mo mai tamata kaukauwa, mo mai rui koya tiko. Ena yakavi ni siga vinaka nikua, me yacova tiko mai na yau vinaka qo, mai duri tiko na kemuni maliwa na wekaqu, na taciqu. Ena yakavi vinaka nikua, vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou. Au sa mai vakatikotiko sara mai qo i Taupo. Praise the Lord. 3 tiko na aua na cici cake tiko mai. Au sega ni vakaulubaletaka na 3 na aua ya, baleta au sa kila, au sa raica na nona veivakabulai levu na Kalou levu qo ki na noqu bula, ki na noqu matavuvale. Restore-taka tiko na matavuvale. Vakabula na neirau cauravou. Levu na tauvimate keitou lako curuma. Praise the Lord, e? Au raica tiko mai kina na Kalou levu qo, na nona takoso tiko na ligana. O koya e vaka e lainitaki au tiko ga mo mai tiko na loma ni bai. Baleta kevaka e tu cala na yavaqu, au raica ni dua na ka e yaco. Praise the Lord, e? Ena yakavi ni siga vinaka nikua, vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou. Dua ni Same levu o Tevita, na wase e 1 na tikina e 1, e kalougata na tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca, se tu na nodra sala na ivalavala ca, se tiko na nodra itikotiko na dauveivakalailai. Iko na kalougata na wekaqu. Praise the Lord. Jeremaia 17:7. Kalougata na tamata vakararavi vei Jiova, nuitaki Jiova, na yakavi ni siga vinaka nikua. Au mai kalougata tu kina. I'm so blessed. Praise the Lord. Niu mai lewena tiko e dua na soqosoqo ni lotu ena yakavi ni siga vinaka nikua. Au vakavinavinakataka vakalevu na veiliutaki, na veituluiraki, na veivakavulici ena yakavi ni siga vinaka nikua, me tamata kaukauwa. Emeni. Dau tukuni tiko vakalevu na muri Jisu, sega ni muri na yaca ni soqosoqo lewe ni lotu. Na muri Jisu na nomudrau veiwekani sara ga vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. E sega ni soqosoqo lewe ni lotu. Praise the Lord. Ena yakavi ni siga vinaka nikua, na veibolei keda kece ena yakavi vinaka nikua. Balebale, dua na ka noqu marautaka na veisureti tiko talatala Lasaro, me keda mai combine. Au vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou na isema sa tiko. Emeni. Dau wale tale tu na soqosoqo lewe ni lotu. Ia na yakavi ni siga vinaka nikua au marautaka. Baleta au vakabauta ni tiko qo o koya. Na dina na vosa, le rua ga se le tolu cavuta na yacana, o koya sa tiko na kedratou maliwa. Balebale, au mada ga au tukuni yalo tiko qo, au vakavinavinakataki koya tiko, baleta ni o koya e duri tiko. Praise the Lord. Au vakavinavinaka tiko, sega ni soqosoqo lewe ni lotu. Au vakavinavinakataki koya tiko ni duri, mai koya na taukei ni lotu e duri tiko na yakavi vinaka nikua. Koya au vakavinavinakataka tiko kina na Kalou, na sega ni maduataka tiko mo na tukuni koya tiko na veika lelevu sa vakayacora tiko na neitou bula. Keitou tiko mai Taupo, sa mai rawa na pepa. Sa mai rawa na vale. Ko na ka e dredre tu vei keda na iTaukei, da tu na vanua oqo Niusiladi. Rawa. Praise the Lord. Tukuna tiko na Luke 1:37. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou levu oqo. Veika dredre vei keda, rawarawa tu vua na Kalou levu oqo. Ena yakavi ni siga vinaka nikua, au sa mai raica tu na vuavuai. Marautaka tiko na neitou bula vakamatavuvale. Marautaka tiko na cakacaka au sa veiqaravi tiko kina. Ena yakavi vinaka nikua, au lagita, au rokova taudua ga na Kalou. Ena yakavi ni siga vinaka nikua, koya gona dau dabe tiko. Mai dua tiko na noqu veiwasei, noqu tukuni yalo, meu vakavinavinakataka tiko na nona veivakabulai levu oqo na Kalou ki na noqu bula, noqu matavuvale. Au vakalesuya tu ga vua me nona lagiti, na rokovi, na vosa vinakataki. Nona taudua tu ga ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Haleluya. Emeni. Na gauna ga e sema kina na bula vei Jisu. Turaga na daunisame, vaka na kau sa tei ena bati ni uciwai. Praise the Lord. E salava na okana na wai. Ena vuataka na vuana ena kena gauna. Praise the Lord. Emeni. Kerei brother Bola tiko me na tukuni yalo tiko vei keda na yakavi nikua. Brother Bola. Na turaga ni Rewa oqo, mai vuli kavetani tiko i Niusiladi. Kila na. Praise the Lord. Same 91:1. Koya sa tiko na yasana vuni, ko koya na cecere sara, ena tiko ga ena yalayala i koya sa kaukauwa. Au duri meu vakavinavinakataka na Kalou na yakavi vinaka edaidai. A ituvatuva ni Kalou e warai ni noda ituvatuva na tamata. Au vakavinavinakataka na Kalou oqo na nona veivakarautaki ena noqu bula ni rau bula vakaveiwatini. E dua na gauna balavu au sasaga tiko kina. Meu vakalekalekataka vei keda na yakavi vinaka edaidai. Dua na gauna balavu au sasaga tiko kina meu mai saga noqu ivola vakavetani e dua na vanua e rawa niu mai vakayacora kina e taudaku i Viti. Au vakabauta ni da kila o Viti e sega sara ni yacova i kea na ivakatagedegede ni vuli. Au mani saga tu mai meu saga e dua tale na vanua na gauna keirau se veivosaki tiko kina kei na marama na watiqu. A tu na veika meu sa sauma kina. A qai takoso noqu tubutubu, taroga e cava nomu ituvatuva baleta na nomudrau veivosaki tiko kei na nomu itau. Au na vakawatitaki koya. Au vaqo, a tiko noqu tuvatuva, ni rau ituvatuva me oti noqu toro noqu ivola vakavetani me keirau qai vakawati. Dua na vosa a tukuna vei au na marama tinaqu, au na sega vakadua ni guilecava, tukuna o koya, i vei nomu vakabauta? Baleta niu kila na sau ni vuli vata kei na sau ni international student mo lako mai valagi. Ia e sega ni tu noqu vakatatadra se vakanananu ni na vakayaco ka na Kalou ena noqu bula. Au saga noqu kaukauwa vakatamata ena noqu tuvatuva vakatamata. Ia au sega ni vakanuinuitaka na nona tuvatuva na Kalou ena noqu bula. Au mani taura na qaqa ni vosa ni tinaqu, kau mani vakayacora kina me keirau vakamau kei na noqu itau, ko sa watiqu tiko ena siga vinaka edaidai. Au vakayagataka kece kina na veika a tu vei au meu sauma kina noqu ka ni vuli. Au taura noqu vakabauta, au qai tukuna vei na Kalou, Turaga, au vakabauta ni kemuni rawa ni vakayaco ka. Ni kemuni rawa ni vakayaco ka ena nodra bula o ira na tamata ena veiyalayalati vou, o ni vakabulai ira baleta na nodra vakabauta, kemuni na vakayaco ka vei au ena noqu sasaga, noqu gagadre ena dela ni vuravura oqo. Au vakavinavinakataka kina na Kalou ni oti kece mai ya, 2023 keirau vakamau kina. Au sa tukuna vei na marama na watiqu, au na via oti tale beka e va na yabaki, au na qai rawa ni torova meu lai vuli tale, meu na saga mai kina noqu sau ni vuli. Ia se lako tiko ga noqu vakanananu vakatamata. Ia e duatani nona ituvatuva na Kalou ni oti ga e dua na yabaki e takoso na Kalou. Ia au vakavinavinakataka kau sarava kina ni takoso na Kalou e duatani mai vei na noqu tuvatuva vakatamata. Au dei kina noqu vakabauta kau sarava na cakacaka ni Kalou ena noqu bula, ka vakaraitaka vei au o koya ni o koya e Kalou tiko ga. Me vaka e kaya na nona vosa, Same 91, o koya sa tiko ena nona yasana vuni. Ke malemale o keda kece sa da tukuna ni da luve ni Kalou, keda sa tiko ena yaloyalo ni Kalou. Yaloyalo na, koya sa tiko na nona yasana vuni, ko koya na cecere sara, ena tiko ga ena yaloyalo i koya sa kaukauwa. Ke balebale na ka kece baleti keda sa mai vua. Noqu sarava mai kina, au sota ga vata e dua keirau dau soko vata, keirau vuli vata. E soko tale tiko dua na kabani. Keirau sota mai Nasinu, FNU. Au gole ga meu lai toro mai dua na transcript. Au sega ni gole meu lai apply se cava. Koya sa gole mai vei au, tukuna vei koya, dua na nomu form tiko qo, vakalewena mada. Ena veivuke tale beka ga vei kemuni. Au sega ni kila sala ni Kalou vei au ena siga oya na form ya. Au sa tiko mai waqa, keitou tiko mai Singapore, sa lako yani vei au na email, na qiri ni accept-taki e Niusiladi na noqu scholarship meu mai vuli kavetani kina. Ia au vakavinavinakataka ga na Kalou na yakavi vinaka edaidai. E sega ni noqu kaukauwa vakatamata, ena kaukauwa duadua ga ni Kalou ena noqu bula, e vakaraitaka tiko ga o koya ni o koya e sega vakadua ni biuti au. E sega ni biuti au meu tu vakaluveni, ena sega vakadua tale ga ni vakamadualaki au. Au vakavinavinakataka na Kalou oqo na nona tuvatuva na noqu bula, au sarava ga kina na ligana ni dau veitamata. Ia au qai sarava kina niu biuta noqu tuvatuva vua, duri na yakavi vinaka edaidai. Mai vo tiko e tolu na vula meu keirau lesu tale. Meu sa lesu tale ena vanua e kacivi au tiko kina na Kalou. E i wasawasa, ia au vakavinavinakataka na Kalou noqu mai tu oqo. Au mai tu e dua na valenilotu mai susugi kina tale ga kina vakayalo. Mai ciqomi toka kina na neirau mai tiko vakaveiwatini na yabaki oqo. Au vakavinavinakataka kina na talatala qase ni valenilotu, veitacini vakaitalatala. Ni mai ciqomi tiko, keirau mai ciqomi vakaveiwatini na yakavi vinaka edaidai. Au lagita, au vakacerecerea na Kalou oqo. Au veivakayaloqaqataki na bogi vinaka edaidai, au e dua. Au mai sarava na liga ni Kalou ena noqu bula. Mai na veika kece au vakabauti koya kina, koya e dolava tale e dua na katuba vei au, au sega ni tadra. E dua e tu tale na vanua au veisasaga tu kina, na vanua veisaurarawa mai. Ia e kauti koya o yau mai na Kalou i ke, baleta ni veivakarautaki ena noqu bula. Ia au vakabauta ni na Kalou ena veivakarautaki kece na noda bula, ni da kaya ni da luve ni Kalou. Ke balebale na noda bula sa tiko vei na Kalou, noda veimataka, na veika kece e baleti keda, na keda, na meda, na veika kece da vakanananutaka tiko, se da ogaogataka tiko, sa tiko ena ligana. O yau ogaogataka tu mai na noqu ka ni vuli, au sega ni kila na ka au ogaogataka tu ya meu biuta la yani vua. O koya na qai Solia vei au na vakacegu ena qai veivakarautaki ena noqu bula. Au taura na veigauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na Kalou vinaka oqo. Au vakalusia kina vei koya na cecere, na lagilagi me nona duadua tiko ga. Emeni. Vinaka vakalevu brother Bola. Kemudou na turaga, sa tiko dua na nomudou meke? Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Vinaka, vinaka. Na ilumu ni Kalou me sa noqu. Emeni. Kevaka e dua na gauna me lumuti iko kina na Kalou, qo sara ga. Praise the Lord, e? Hallelujah. Hallelujah. Na sureta tiko na turaga na Tui Nabou. Na dua tiko na nona tukuni yalo vei keda ena yakavi vinaka edaidai. Praise the Lord. Ena qai mai vakamacalataki koya ga na turaga oqo vei kemuni. Praise the Lord. Amen. Au kila ni levu vei kemuni kilai au tiko. Au sa mai vei 50 tu na yabaki qo e Niusiladi. Au tiko mai Wellington, ia. Au vakavinavinaka tiko vua na Kalou. E dau teni tu na ituvatuva ni Kalou. Amen. Amen. Au vakasamataka noqu qase, a dau tukuni yalo tiko vei au. Ni sa dodonu me sa keitou kaboko, na Kalou qai vakabulai koya. Mai na valenibula mai Wainibakasi. Sa davo tu, me sa qai masulaki koya talatala Sekenasa. Oti ni dau. Amen. Dua ga na turaga mai na koro. Tokadravu. Au gone na Tokadravu au. Kilai levu. Na yasayasa o Wainibakasi. Amen. Amen. Qai kevaka e tiko na kena yaga, me vakabulai koya. Kevaka sega, dou talanoa toka i cau. Qai vakabulai koya na Turaga. Praise the Lord. Na kena vuqa na ko sa mai tu qo. Dua tale ga noqu brother tiko tale ga qo. Peni Tabavula. Tale ga noqu sis tale ga tiko qo gade mai. Praise the Lord. Ena vo ni qaravi Kalou. Praise the Lord. Sega ni ka wale na noda qaravi Kalou. Amen. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Na vanua eda tu kina, na Kalou e sega ni yawa. Ravesu era na mai tu vata kei au na, au sa lako mai se yabaki 21 beka. 74. Ravesu era na vesu tu ga o yau. Praise the Lord. Au tiko ga qo ni yaga, Cardwell Street. Ratou na gone Selai. Ia tiko na makawa nuku ya, na Selai na Tokadravu. Ia na Kalou veivakarautaki tu. Au se tiko ga qo. Praise the Lord, tiko qo talatala Lasaro, au kila vinaka na vanua qo, dou noqu veitavaki tu e liu. Ia na Kalou veimaroroi tiko mai. Praise the Lord. Mai save na 1977. Ra yaco vata ga mai na AOG qo. Mai Wesele, Wellington tu ga kina Wesele. Tu mateni wavoki tu ga, tolu na yabaki. E basika ni talatala e muri, 79, na turaga ni Walelawa ke a vusa tiko, mai vuli ga vei Brian Houston mai Lockhart. Vaqaliti vuli na Hillsong e Sydney. Keitou save kina. Au tu Semi, Kolikata, turaga ni Boritu. Au vakavinavinakataka tiko na Kalou na se tiko ga qo mai Brisbane. Na ka e cakava na Kalou. Sega ni veisau o koya. O koya se tiko ga na siga sa oti, ni dai ka tawamudu. Amen. Amen. Ka ra vakavinavinaka ga na Kalou. Ke sega ni taucoko sara na ka, praise the Lord. No one is perfect. We all forgiven. Toso tiko vua na Kalou. Vata na Kalou na vakarautaka na noda ikalawa. Au lako ga mai na sara qito i Rotorua. Timi ni Viti, keitou mai sota i Qase Levu. 2007, keirau sota mai Sydney. Au se qai yaco ga yani. Sota na vanua ni masumasu mai Meru. Au tukuna vua dua na video, au sarava ni au vunau tiko mai Boritu. Kena ibalebale ni sa pasitaka noqu koro. Vaka mo levu na mata noqu koro. Amen. Ia na gauna laga kina noqu qase 2000, au sega ni butuka tu na koro me vitu na yabaki. Noqu lesu mai ya, au sega ni butuka tale. Noqu tekivu tu ga ni kena 2007 ni Australia, keirau lai sota. Au sa vakadua ni oti na via, a tukuna o koya ni turaga mai kea, io, turaga mai kea. Au sa qai vakasamataka. Au mada ga, au dro vaka mai na gauna sa tu kina, meu sa gunu vua na kena qo na vakasamataka. Au sa lotu kina. Na sem, praise the Lord. Au sa oti noqu vakadonui, au sa qai kila, o, na qai vakacava mada na koro, sa oti e vitu na yabaki, au sega ni butuka tu na koro. Ia vakavinavinaka vua na Kalou, veivakarautaki tu na qase levu vei au. Meu sa vakaio oqo na lomalagi na vakarautaka na katuba. Praise the Lord. Vakabauta au. Noqu yaco yani na koro, Vakaraubuka, caka tu na somate loma ni rara mai na koro. Dua na rara levu tu mai na koro. Qase a cakava na qase. Sa ra soqo sara tu ga vaqo, au sa basika yani loma ni bolobolo, dabe sara mai cake. Au turaga, o, veiba na italatala ni veikoro qo. Dua na turaga ni Malevu mai Nadroga, Drovosota. Koro Varua. Vamaca mai qo, dou sa cegu, au sa na caka lotu mada na nomuni koro. A lako sara ga i na ota. Emeni. A ra veireki ira. Praise the Lord. Na, au sa toro tiko ga na vosa ni qase levu. Lomaleqa sa na vakarautaka na ka taucoko. Emeni. Ia, au vakavinavinaka tiko na Kalou. Ke siga Vakarauwai sa tukuna na dua na tavalequ. Au vunau tiko na Siga Tabu, toro mada ni vunau. Au mai kei au. Ke qiri mai o koya ni Vakarauwai, au sa wawa tu mai, mai kubi cake, meu sa vunau na lotu Wesele na nomuni koro. Praise the Lord. Au sa vunautaka ga na isikeli. Au sa qai mai qo, meu sa mai uvuca na davui, ni vakarautaki kemuni. Kevaka e qai dua e mate, sa na sega ni bale vei au, na bale vei kemuni. Praise the Lord. Kemuni sa tekivu na lotu. Tusiti sa ratou veisogota tale vei au. Ratou na qai gole ni gaunisala, sa ratou tavaki au tu mai na talatala vata dua na gone i Veria. Koronivuli vata ga mai RKS, Ilaisa Liginimeke. Vata dua na gone ni tokatoka. Lasaro. Tiko toka ga na neitou qele ga mai Wainibakasi. Kemuni sa ko vosa ni Kalou na bogi sa rui kaukaua. A tukuna mai na gone tokatoka na vosa ni Kalou me davo toka ga na kena line. Gone na line davo tale qori. Praise the Lord. Se cava, se dou vinakata me caka tiko ga loma ni koro na vakatevoro. Sa ratou tana lo tale mo ratou. Dou sa la toqo. Au sa vakaraici tu tale. Yeah, praise the Lord. A na ka cakava na Kalou ya. Sa ratou tana lo tale mo io, vaqo i ko gone qo. Au na qiqi mada vei qase levu. Me tukuna ratou me sa sogo na Tusiti, me qai lotu levu sara. Au qiri ga vei qase levu, tukuna qase levu, ratou turaga ni koro, qase, ai. Tou talatala na turaga ni Malevu, tou turaga levu gone ni Veria. O, sega, sega, kua ni vakarorogo ratou. Amen. Hey, praise the Lord. A vaqo, io, talatala, au na sega ni lesu tale ka vei ratou. E ka dou ga mai set up na band, dou crack. Amen. Io, praise the Lord. Me yacova tu mai, qai oti na siga Vakarauwai ya. Na lotu, qai rogoca ga vei noqu bro, ko sa tu na bau tiko qo, mai na koro. Se Matalau. Ni qai dara na turaga ni Malevu qo, dua na isuit beka ni vaka beka me sa viritaka beka na kona ni teveli. Vaka ni veivacu qo. O, vaka sa tu na vavasota. A na vosa ni Kalou. A qai tiko ko vakalailai ko na turaga ni Malevu. Na talatala tiko mai na koro. Praise the Lord. A tekivu tale ga kina na New Methodist. Dua tiko mai na koro na kena valenilotu. Talatala tiko kina qo na ko taravi au noqu sis. Praise the Lord. Ka bibi me ra vakabula na yalo me ra lesu. Amen. Au vakalesui tiko kina vua na Kalou na kamisina na ko. Na vakalevu Ritsikiusa. Praise the Lord, e? Na vinaka ni ra lotu na Turaga. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Era lako ni vaqo sega, era vakarorogo tale tu mai na koro. Veitalia ga sa yabaki vitu tu i Niusiladi. Amen. Praise the Lord. Kerea mada ga me biu cake mai na nodatou media. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Vakaotia na nodra gauna, nodra iyau, sega ni na sauma soqosoqo lotu na sauma vei ira. na itaukei ni lotu ena yakavi vinaka edaidai. Emeni. Praise the Lord, e? Keirau ni dua tale mada na meke. Emeni. Emeni. Dua meke tale mada na, keitou sa na sarasara tu ga o keitou, keitou na cheertaki kemudou ena yakavi vinaka edaidai. Emeni. Vinaka vakalevu. Emeni, emeni, emeni. Vinaka. You will make a way. You have always made a way, God. Oh, God. Oh, God. Some days high and some days low, but I will not give up, no, I won't let go. I know God will make a way for me. Yeah. Oh, I see troubles on the left, troubles on the right. Trusting in you, oh God, I know I'll be alright. I know God will make a way for me. You're the God of the valley, the mountains and the sea. So I will not worry. You will make a way for me. Powerful and mighty, you provide all of my needs. Through the storms I will believe that you will make a way for me. Yeah, yeah, yeah. So even if my eyes can't see, deep down I do believe. If you can part the sea for Moses, you can open doors for me. I know, oh yeah, you will make a way for me. Hallelujah. Father, you have never once failed me. Kept my family. Jesus, fight for me. You are Jehovah Nissi. You were there for Shadrach, Meshach, and Abednego. Tear down the walls of Jericho. So I know you will take good care of me. God of the valley, the mountains and the sea. So I will not worry. You will make a way for me. Powerful and mighty, you provide all of my needs. Through the storms I will believe that you will make a way for me. Yeah, yeah, yeah. Anything these hands touch will prosper. Yo. Anywhere you plant me, Lord, that's where I will go. Say you are mighty in power over this world, Lord. You are in control. You are the valley, the mountains and the sea. Hallelujah. So I will not worry. I know you will make a way for me. Powerful and mighty, you provide all of my needs. Through the storms I will believe that you will make a way for me. Yeah, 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 yeah. Oh, Daddy, you will make a way. You will make a way. You will make a way. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa toso ga i liu na noda program. Emeni. Tiko vata kei keda o Brother Saki. Emeni. Da vakasausautaka mada na turaga oqo. E sa teivaka tiko e dua na neitou isoqosoqo lotu mai Tauranga. Au na kerei koya me na gole cake mai ena yakavi nikua. Emeni. Cava ga me mai wasea vei keda ena yakavi vinaka edaidai. Amen. Praise the Lord. Ni sa ni bula vinaka, ni mata vinaka mai. Na yacaqu o Sakiusa Naqau. Sakiusa Matanatabu Naqau, au cauravou ni Kadavu. Au vasu i Lasakau, Bau, Tailevu. Me nau vakawati sara i Vanua Levu, Udu Point, e Vunikodi. Amen. Ka marautaki niu tiko tale ga ena koba ena yakavi nikua. Au sa, ni ra bula vinaka na italatala qase, bula vinaka qase levu. Amen. Au sa tukutuku cake mai na mataka lailai, au vaqo na oti mai ga ni tu soqoni mai Ra, na oti na vasigalevu. Dua ga na barbecue lailai vei na tama sa tiko. Au sa na gole cake tale ga, au vei lai combine tale ga na. Amen. Ka vinaka ni da tiko ena serau ni Kalou. Haleluya. Au dabe tiko ya, au keitou gole tiko mai, au tarogi rau na gone yalewa. Na cava na theme mai veilotu? Amen. Na cava oqo sa vosa vei au na Kalou, to trust in him. Lako cake na media, au sa raica na ka sa biu tu na theme, trust in the Lord. Amen. Hallelujah. Trust in the Lord when you're in the dark. Au lako ena itauraga. Vosa vei au na Kalou, sega ni o lako mai ena vanua e buca vinaka tu. When the harvest is ready, ya na vanua sara ga e vinakati kina na kaukauwa ni Kalou. O na lai raica mada o iko, o na sota, au sa lai sotava na veidraki ni bula e tu kina, au vakavinavinaka. Au tukuna vei noqu lewe ni vale. Qo na ka na vakaraitaka vei au na Kalou. Da raica sara ga na malumalumu. Draki ni bula cava e sotavi tiko i ke. Me sa da na qai cakacaka kina na Kalou. Sega ni au namaka me na tola drodro vinaka tu na uciwai. Au raica tu i ke qo sara ga na vanua na vinakata na Kalou me basika kina na nona kaukauwa, tukuni kina na nona loloma. Au dua na cauravou, au susu mai dua na loma ni vuvale. Au dabe tiko, au vakavinavinaka na veitukuni yalo sa rogo rawa tiko. Na tamaqu, keirau nanoa dua na siga vinaka vei au. E marautaka o koya na noqu bula, e tagi, e sa yaloyalo ga mai. Au vaqo, au soli sara qito mada. Na tamaqu dua na turaga, na vica tiko na turaga ratou tiko qo, dua na turaga rogo levu ena basulawa mai Viti. E beci, biligi, viritaki vaqo, kaseti, cava soti, sa sega tu ni wilika o koya na nona bula me yaga. Nona bula me sa loma tu ga ni valeniveivesu. Au taroga tiko e vica na ke ovisa i valeniveivesu, ke dua beka sa beitaka e dua na record ya me lade mai vakavitu ena maximum ena 1970s. Ya na noqu qase. O ira na wekada sa ra biligi ira, sa ra kila, sega ni dua na ka vinaka na lako mai vei na turaga qo, vinaka. Aleluya, qai vakavinavinaka, qai bula mai kea o yau. Na vuvale biligi, tukuna o koya, isa, na noqu bai, na gauna dau vatu sa mo koya na italanoa me baleti au. Iko sucu ga mai, au lai vaqara bikini, au qai lesu tale mai sa tolu na yabaki. Sa ocici tu. Au musucu mai, au tukuna, okay, sa veidredre vale na sau ni bikini qo. Lai vaqarai mai so na nona ilala me lai kau mai na sau ni bikini. Ia na qai lesu tale mai na bikini, au sa cici tale tu. A kere vosa tiko o koya, au sa, au vosa tiko, au tiko so na draki ni bula vaya, au biuti iko tu, au lesu tale mai. Io qo au vakavulici vei iko so na ka vaqo, ta, kua ni leqa. Au sa dua na ka au vulica mai vei iko meu tamata kaukauwa. Meu bula i vanua, bula i wai, na vanua cava ga au raica tu nomu draki ni bula. Au rawa ni rawata tale ga. Io, dua na gauna au sa tukuna vei koya, ta. O ira na nomu ilala sa rogo vinaka na luvedra na qito. Rau na nona ilala o koya e dua rau sa vaqito tiko qori na timi ni Viti na noa valetini. Na luvedra, e. Ra sa ra tu mai Australia na luve i kei talatala Samu. E a ra lala vata. Au qai tukuna o yau, au sega ni yacova ya. E dua ga na vanua au sa butuka tu qo. O yau meu na vakalagilagia na Kalou. Ta na bula qo au sa digitaka. E laveti au cake mai kina na Kalou ena bula beci ya, ena vuvale beci ya, me yacova mai nikua au kila tiko. Na vanua au tao tu kina, na vanua au lako kina, sa biuti au tu kina na Kalou, sa kurabui ga na. Ei, na Kalou yalodina qo. Qai biuti tomiki tu mai o koya e dua na cauravou o yau me mai na vuvale ya, me vakayagataki au. Aleluya. Au raica na noqu tuku mai tauraga sa tekivu yavala na Kalou. E sega na noqu italanoa ena vosa ga ni Kalou. E tao e dua na cakacaka, e dua na yakavi, e dua na siga ya, baleta niu tukuna au sega ni rawa ni cakacaka kina. Baleta na cava saki, au na caka masumasu tiko kina. Sa lako mai vei au na text, Saki, sa sega sara ga ni caka na cakacaka baleta iko mo sa caka masumasu mada ga. Au vakavinavinaka na Kalou, au vaka, sega, dua sega. Baleta ni sa caka masumasu, keitou sa na biuta tu mada ga, kua mada ni caka na cakacaka, tou qai cakacaka tale na mataka. Ei, haleluya. Sa ra tekivu kila o ira, dua na ka sa cakava tiko na cauravou oqo. Qai oti na cakacaka, na itavi ni cakacaka na loma ni macawa ya. Sa ratou taroga mai, sa ra lako mai na isa, o yau sega tu ni lotu, au vaqo, vinaka, vinaka. Mai, mai meu tukuna vei iko na cava na ibalebale ni lotu, na cava na ibalebale ni lotu. Mo bula. Matai sara ni ka, o iko mo bula. Sega na tiko vinaka, qai muri ko qori, iko sara ga mo bula, mo bula o iko, bula nomu vuvale. Ei, na kosipeli ni Kalou, na kosipeli i Jisu, sa yaga me tukuni yani na gauna oqo. Sa yaga me ra vakabulai na tamata. Sa kua tale ni o veivukiyakataka na vosa ni Kalou, sa tukuna sara ga yani vakadodonu. Ei, na harvest is ready. Mai tauraga sa tu sara tu ga na vanua. Na kai Filipino, na veimataqali tamata. E tiko na vanua sa dolava na Kalou mo na wasea kina. Ena gauna cava ga. Ni o vakararavi, ena Same 25, vaka tiko o Tevita. Vakararavi sara ga vua. Ena sega ni kauta mai vei iko na madua. Nona gaunisala na ka kece e yaga vei iko vata kei au. Ya ni tou lesoni mai ni tauraga na mataka ni siga nikua. Au lako cake mai au qai vakavinavinaka niu raica tale ga na theme ni tiko kina na trust. Sa gauna vei keda na tama ni noda siga tiko, trust in the Lord always with all your heart. Au vaka tiko na mataka ni ka, luvata sara ga na ka kece sa vakabauta, sa vakararavi ga vua na Kalou ena gauna e muri qo. Ena Kalou na vakayagataki keda na gauna. You are something special in the kingdom of God. Amen. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou. Sa lai sotava tiko talatala. Sa ni tiko tale ga mai ra. Amen. Au vaqo, sa tekivu, na ka kece sa cakacaka vata tiko. Na Kalou sa cakacaka tiko vei ira ga sa lomana. Kevaka o sega ni lomana tiko na Kalou na lomamu taucoko, ena dredre tiko na cakacaka na toso ni Yalo Tabu vei iko. Io, ni o sa vakataucokotaka nomu bula mo sa lomana dina na Kalou, ko raica na kena kui vinaka. Na nona mu vakarayagataki iko vakavinaka na Kalou ena yakavi ni siga nikua. A mai balavu sara tiko noqu vosa, au me dua ga na vosa ni vakalougatataki vei keda. Vakabauta vakavinaka tiko na Kalou oqo. God bless. Amen. Vinaka vakalevu, Brother Saki. Veivakurabuitaki na veika e vakayacora na Kalou. Amen. Se vakacava na draki ni bula tu kina, na Kalou ni sa via digitaki iko, ena digitaki iko ga. Vakayagataki iko ena ivakataotioti ni gauna ena yakavi vinaka edaidai. Otioti ni meke vei kemudou na turaga ni New Methodist. Keitou sa na sara meke ga na turaga i ke. Amen. Praise the Lord. Keitou na tukuni yalo ga. Amen. Tiko cake mai. Haleluya. Kerea meda na tucake mada, dua mada vei keda na italanoa ni sere. Haleluya. Vakadre mada, vakadre mada na yava, na liga, vakadre na tolo ena yakavi vinaka edaidai. Emeni. Praise the Lord. Haleluya. 12 ga na kaloko sa oti tale na siga ni Turaga. Emeni. Praise the Lord. Ena vakasauri na nona veitalevi. Ena vakasauri na nona veitalevi. Ena vakasauri na nona veisau. Glory. Ni sa soli na ka e nona, ka vakayacora. Hallelujah. Ena vakasauri na nona veitalevi. Vakasauri. Ena vakasauri na nona veitalevi. Ena vakasauri. Glory. Ena vakasauri na nona veisautaki au. Ni sa soli na ka e nona, ka vakayacora. Ena vakasauri na nona veitalevi. Ena vakasauri. Ena vakasauri na nona veitalevi. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kerea da dabe tale ena yakavi nikua, otioti ni tukuni yalo. New Methodist, amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Dauvunau 12:1. Mo nanumi koya ka buli iko ni ko se cauravou tiko, ni se bera ni yaco mai na veisiga, ko na kaya kina, au sa sega ni vinakata na veika oqo. Taumada au via taura tiko na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na Kalou na nona yalodina. Se bera vakadua ni se bau veisau na dua na gauna. Vakavinavinakataka na Kalou na icegu ni bula rawa ni mai duri rawa tiko kina ena yakavi vinaka ni Siga Tabu edaidai. Au taura tale na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na veisusu vinaka mai vale, na nodra bula na turaga na tamaqu, vakatalega kina na marama na tinaqu. Vakavinavinakataka na Kalou ena ni rau se bula ruarua tiko na gauna sara ga oqo, na veisusu vinaka rawa ni mai duri tu kina ena yakavi vinaka nikua. Au vakabauta kevaka e sega na veisusu vinaka mai vale, ke sega ni va tu oqo na kena irairai ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinakataka tale ga na loma ni soqosoqo lotu au mai vakarurugi tiko kina, na New Methodist Christian Fellowship. Bula ni qase levu, Redi ni qase levu, vinaka vakalevu na veisusu vinaka vakayalo ena siga vinaka edaidai, sa rokovi dokai tiko ga kina na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Au taura tale ga na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na loma ni soqosoqo lotu vinaka oqo na Assemblies of God. Au kila ni oti ga na combine na vula o June, au raica rawa ni veigauna kece au curu mai na loma ni soqosoqo lotu oqo, e rua tiko na mata ni noqu katuba. Na imatai ga ni katuba sa i koya na sema ga vakalotu, New Methodist, vakatalega kina Assemblies of God. Na kena ikarua ni katuba, na talatala veiliutaki tiko na loma ni soqosoqo lotu vinaka oqo na Fountain of Praise. E nodratou, na yacadra vei iratou mai Rewa, nodratou teitei sara ga o ratou na tavalequ dina. Kena ibalebale ko na rua na katuba kau kaya tiko oqo, niu mai duri tiko oqo, au sega ni duri vulagi. Emeni. Au mai duri tiko oqo, au lako mai, haleluya, au vakavinavinakataka tiko ga na Kalou. Na nona yalodina kei na kai tuvana, me va tu kina oqo na kena irairai ena siga vinaka edaidai. Au vinakata meu wasea tiko ga vakarua na noqu tukuni yalo ena yakavi vinaka nikua. Na kena imatai ga, na vinaka ni qaravi Kalou. Sega ni vulagi vei au na vanua oqo, Mount Roskill, na yabaki 2011, au mai vuli ga Unitec. Mount Roskill ga, Mount Albert, tiko kina o Unitec. Au gole mai vakavuli mai Viti, oti ga na high school mai Suva, mai Marist Brothers, au mai vuli Unitec. Na veigauna kece au qai dau draiva tiko mai kina, vaka kina na yakavi nikua mo dou takoso mai Waterview. Lako mai vaqo i Avondale, i Point Chev, mo pasi mai Point Chev, Avondale, vaka tale ga kina i Mount Albert. E dau lesu na noqu vakanananu ena gauna au vuli tu kina. Au sarava, au raica na nona veivakarautaki na Kalou ki na noqu bula. Se bera niu tomana noqu tukuni yalo, au vinakata meu vakamacalataki au ga. Na yacaqu o Philip Levenasiga, na noqu tutu, na tamana o koya mai Kadavu, na kaunakoro na Kaseleka, noqu bulevu o koya marama mai Wailevu, ena yasana o Macuata mai Navualiku, mai Labasa. Vei ira era sa lesu mai Labasa, ni ko sobu ena airport mai Labasa, iko na sega ni, iko na pasitaki Wailevu rawa, se bera ni yaco yani tauni. Na gauna keitou susu cake mai kina, o ratou kece noqu tu, o tamaqu wili kina o yau, keitou volai kece mai Wailevu mai Macuata. Na yasana Veibu, Veibu Levu. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou mai Macuata, au vasu i Vunibau mai Serua, au vakawati sara mai Naselai mai Rewa. Kevaka e dua na nomu isema ena vanua au wasea tiko yani qo, qai mai vakabula vei au ena loma ni hall ni siko na lotu. Haleluya. Au vinakata meu wasea ga nikua na vinaka ni qaravi Kalou. Na gauna au yaco mai kina Niusiladi, sa veisau na noqu bula. Veisau meaning, au sa sega ni tara na yaqona, au sa sega ni curu valedanisi, au sa biuta na mateni, au vakavinavinakataka na Kalou na veisusu vinaka ena loma ni soqosoqo lotu. Wili kina na vei keda na Pentecostal, Assemblies of God, se na CMF, na New Methodist, na noda kila na Kalou kei na vinaka ni qaravi Kalou. Au vakavinavinaka vua na Kalou baleta kevaka ka sega na veisusu ya, sega ni macala na noqu mai saga noqu vuli Unitec. 2011, 2012, au graduate na mid 2013, matai na loma ni neitou vuvale mo graduate with a bachelor's degree accounting. Na ka ga e rawa ni cakava na Kalou na wekaqu ena siga vinaka edaidai. Levu na noqu itokani, levu na noqu icaba keimami curu i bure vata, keda kila na bula vakacauravou. Keda kila vinaka na veitemaki e tu. Io, e sega ni malele kina, baleta na cava? Baleta na nona vinaka na Kalou ki na noqu bula, vakauasivi na bula, haleluya. Au susugi mai kina i vale, na gauna au mai biu vuli kina na high school, mo lako mai na tertiary, na veisau, haleluya. Kei na transformation e cakava na Kalou ki na noqu bula. Au vakabauta, kevaka meu a lako tiko ga i lotu na veisiga tabu, au vakataratara tiko ga na gunu yaqona na mateni ke sega ni vaka tu qo na kena irairai. Ke sega ni mai graduate rawa i Unitec. Haleluya. Au vinakata meu veibolei ga vei keda na dabe tiko nikua. Kevaka iko mai lotu tiko, iko se gunu yaqona tiko, iko se bera ni lotu. Kevaka iko mai lotu tiko nikua, iko se mateni tiko, o iko se bera ni lotu. Qaravi Kalou, haleluya, vakayalo ka vakaidina, mo vakadinadinataka tiko na nona vinaka na Kalou ki na nomu bula, vakauasivi na bula ni vuvale. Kena ikarua, kena ikaotioti, haleluya, ni ka au vinakata meu wasea, haleluya. Ka vaqo na Gone Turaga o Jisu Karisito vei iratou na tisaipeli, na Maciu 17:21. Na ka oqo e sa rota ga na lolo kei na masu. Kila vei keda na tamata eda vakabauta na Kalou, so na ka da lako curuma ena veisiga, e sa rui dredre. Ke da lako tiko mai lotu, tu na ka ni veivakatovolei eso, wili kina koya e duri tiko yani qo. Ia so na ka da lako curuma e sa toro duadua ga na kaukauwa ni lolo vata kei na masu. Au na tukuni yalotaka ga na ka e yaco na rawa. Sa vaqo koya, na lolo cava qori? Loma ni 15 na yabaki na noqu kila na Kalou, haleluya. Au dau via saga tiko na 40 days liquid fasting. Au sa vaqo vua. Io, au na tovolea tale qo. Na noqu na tovolea qo, au kerea mo na vukei au. Me daru na cakava vata. Haleluya. Iko tokoni au ga, gauna ga ni vakayakavi au na tiko mai na rumu baleta mo kua ni temaki vakarawarawa. Au via kaya tiko qo, na vinaka ni lolo kei na masu. Vinaka na lako tiko mai lotu, vinaka na vakaitutu, duri tu qo au talatala qase. Haleluya. Io, kaya na vosa ni Kalou, haleluya. E so na yalo velavela. E so na ka da lako curuma. Na noda itutu vakalotu se na noda lako mada ga mai lotu na Siga Tabu, era na sega ni yali rau era na yalo oqo. Na vucesa, na lasulasu, na lawaki ca. So vei keda da lako mai qo era tu yani tuba. Ni ko lesu ga ni qo era vavaki iko tale. Haleluya. Io na ka oqo ka vaqo na Gone Turaga o Jisu Karisito, sa toro duadua ga na lolo ga na masu. Haleluya. End of July, na July ga na vica ga, rua ga na vula sa oti. Lako mai na neitou na, haleluya, au sa qai wasea vua, oti ya keitou drive sara mai na city, au sa qai vaqo, Turaga, ni confirm taka mada vei au na lolo au vakarau cakava oqo e mai vei kemuni. Keitou drive sara mai, e yaco sara tu ga mai na off-ramp mai Nelson Street, mai na city, kemuni ni kila vinaka. Dua na billboard e tu vaqo. Na billboard qo qai volai tu vaqo. It does not matter what you are going to face or what you are going to go through, as long as you have people around you. Ya na billboard e kaya tiko na vuravura. Sa qai vaqo vei au na Kalou. Ya na ka e kaya o vuravura. Io, au kaya tiko qo vei iko, it does not matter what you have to go through, as long as I am leading you, Jesus. E sa confirmation sara ga vei au ni donu na ka au vakarau cakava qo. Lako mai neitou na, mai vakarautaka vinaka dua na vakayakavi vale. Haleluya. Io, au via kaya vei iko na wekaqu, sega ni rawarawa. Haleluya. Na veigauna kece au tovolea kina na 40 na siga. Haleluya. Ka ono ka vitu ga ni siga au sa break. Haleluya. Mai vale, o yau tama e loma ni matavuvale, au dau vasaqa tale ga. Keda kila vinaka o keda na tama, keda dau vasaqa. Haleluya. O vasaqa tu mada ga au sa pick. Ni ko vakarautaka vaqo na vakayakavi vei iratou mai vale, haleluya. E mountain, e levu dodo iko. Qai kila ga o ira na gone susu i ke, sega vakai keda mai Viti, haleluya. E veimama ga na veleti e vo tale tu. Kena ibalebale au sa pick mada, sa mountain mada na kemu, o qai voucher tale na kedratou vovo ni kedratou na gone. Haleluya. Au sa vaqo vei neitou na, gauna kece ni vakayakavi, kemudou vakayakavi tiko, au sa na tu ga mai na rumu. Haleluya. Au raica na yalodina ni Kalou na wekaqu ena siga edaidai. Haleluya. Ulutaga tiko ga au vinakata meu wasea nikua. Maciu 17:21, ka vaqo na Gone Turaga o Jisu Karisito. Na ka oqo, so na yalo oqo, so na yalo e tu oqo vei keda na tamata lotu, sa rauta duadua ga na lolo ga vata kei na masu. Haleluya. Loma ni 40 na siga, lako curuma kina na 40 na siga. Haleluya. Liquid fasting. Haleluya. Kacabote na grenade. Haleluya. Kacabote na bomb. Haleluya. Levu na ka ni veivakatovolei e yaco mai. Io, vakila kina. Haleluya. Na gata ni Yalo Tabu ni Kalou ki na noqu bula. Baleta na cava? Baleta duadua ga na kaukauwa ni Kalou ena siga vinaka edaidai. De dua iko lako tiko mai lotu ena siga vinaka edaidai. Siga Tabu, haleluya. Veimacawa, veivula, veiyabaki. So beka na ka iko saga tiko. So beka na ka iko vinakata mo cakava. Haleluya. E takiveyaga tiko beka mai vale. Na wekaqu, haleluya. Rogoca mada na vosa ni Kalou oqo, haleluya. Loma ni 15 na yabaki o saga tu, so na ka o saga tiko. Haleluya, o sega ni achieve-taka rawa, o achieve-taka loma ni 40 na siga, baleta na cava? Ka vaqo na Gone Turaga o Jisu Karisito. Na ka oqo, na ka oqo. Haleluya. Na lolo ga kei na masu. Haleluya. Dua beka na ka dredre tiko oqori na wekaqu. Ka ni vuli beka, ka ni cakacaka. Na dredre na tu ga. Au vakasamataka, haleluya, mo mai tinia tiko na noqu tukuni yalo na yakavi vinaka nikua. Gauna au yaco mai kina i Okaladi mo mai vuli. Kaya vei au e dua na turaga. Levu na tamata era lako mai valagi, era nanuma na dredre e tu ga mai Viti. Sega. Dredre tu tale tu ga oqo i Okaladi. Dredre tu i valagi. Dredre cava tu mai Viti? Na bili, na veika ga era sotava tu mai Viti, keda sotava tu oqo. Haleluya. Io, kila na cava na wekaqu. Haleluya. Na loma ni dredre, na ka uasivi duadua. Haleluya. Ni ko kila tiko ni tiko vata kei iko na nomu Kalou ena siga vinaka edaidai. Ni ko dabe tiko nikua, vei kedatou mai Mount Roskill, vei kedatou na New Methodist, haleluya, vei keda vakarorogo tu mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Tamata lotu tiko, lako tiko i lotu na Siga Tabu. Tovolea mada na vosa ni Kalou, tovolea mada na masu, tovolea na lolo. Haleluya. Au sa qai dau setaka tiko ga, haleluya, na veisiga kece niu dau caka tiko na lolo. Noqu aim tu ga na veisiga, haleluya. Noqu masu me dua na aua. Noqu rogoca na vosa ni Kalou, me kua ni lai lesu mai na veimama na aua. Noqu lunch break kece, 30 minutes, haleluya, noqu cakacaka tiko mai na city. 30 minutes ya sa mate kina dua na 30 minutes ni dua na aua, dua na siga. So na gauna au vodo mai na basi mai Glenfield, mai North Shore, mo lako mai na city, mo mai cakacaka. Haleluya. Era dabe era pasidia. Lako tu na masu, haleluya. So na gauna sa sega ni tarova rawa na wai ni matamu. Haleluya. Au sa masu, haleluya. Au sega ga ni masulaka na noqu list, haleluya. So na gauna au tu mada ga loma ni basi, au sa masulaki draiva, masulaki iratou na pasidia. Sa lako tu ga na masu, haleluya. Au vakila na kaukauwa ni Kalou, baleta na cava? Na ka ga e cakava na Kalou ena siga vinaka edaidai. Mo tekivutaki kina na noqu matavuvale. Vula sa oti sa mai 42 na yabaki na noqu matavuvale. Ena loma ni 42 na yabaki ya, 10 na yabaki au veiqaravi tiko as a house husband, me yacova sara ga mai na gauna au tucake tu kina oqo. I'm a full-time caregiver to my wife. Praise the Lord. Sega ni ka rawarawa na caregiver ena vanua oqo. Tu na bili, au via baleti keda na turaga ena yakavi nikua. Tarogi au na tinaqu, o cei na yalewa sa lako tiko mai? Kila o ira na tinada era dau vakataroga na yalewa. Era via kila yalewa mai vei. Oqo na isau ni taro vua na tinaqu. Na yalewa au sa vakaluveni kina, au na sega ni vinakata me ratou na luveni yali na luvequ me yacova na gauna au mate kina. Au vosa tiko oqo ena gauna au se sega ni qaravi Kalou kina. Ia na mate qai mai tauvimate na marama tinaqu. Me yacova sara ga ni sa yabaki 70 sa qai kacivi koya na Turaga. Na gaunisala vata tale ga ya e yacova na watiqu. Au qaravi tauvimate tiko oqo. Praise the Lord. Keirau lako mai ke me vaka sa da rogoca oti. Tu na neirau ituvatuva. Tu na veika me keirau cakava. Qai takoso na tauvimate ena 2014. Qai mai laurai ke ni na noqu lewe ni vale e kalamu tu na nona uto. Sucu kalamu tu na nona uto. Sega ni detect-taka na X-ray mai Viti, sega ni mai detect-taka na X-ray ke, pasi na ka kece, rawa na pepa. Sa mai tiko i ke, sa qai kilai ni kalamu tu na nona uto. Ni oti ga na kena bulu na uto ya, sa tekivu basika tale na tauvimate. Basika na TB, basika na brain tumor, basika na cancer, basika na diabetes, otioti na kidney, ena yakavi vinaka edaidai. Au vakavinavinakataka tiko na Kalou ena yakavi nikua. Praise the Lord. Mai na 2015 au sa biuta na noqu cakacaka meu mai full time vua na watiqu. Ena loma ni vakatulewa ya e tu na bili meu sauma. Sa mai qaravi koya tiko, qaravi koya tiko, sa sega ni kila na gauna cava ena oti kina na veiqaravi oqo. So na gauna sa voleka ni kacivi na nona bula. Sa sainitaka oti o koya e dua na pepa, sa tukuna o koya vei au, na pepa oqo sa na sega tale kina ni dua na vakatulewa vei iratou na vuniwai. Ke sa yaco ga vei au na leqa, sa koya, sega tale ni vinakata me kau cicivaki na ICU. Au sa qai dau masulaka tiko, Turaga, au sega ni via tarova na ka sa vakatulewa kina oti. Au vinakata ga meu bula, keirau bula vata. Au na qaravi koya. Till death do us part. Au sa veibalei keda na Turaga. Na vuna oqo, tu kina na dredre, na dua na siga na basika na tauvimate. Kakua ni yavalati vakarawarawa. Hold fast to your faith. Ena yakavi vinaka edaidai. Au tu ena loma ni valenibula ena dua na 2023, keirau curu tu i valenibula vula walu. Balavu ni gauna keirau tu kina i valenibula, tu tale ga i valenibula o yau. Ena loma ni valenibula ya sa qai basika mai kina e dua na ka veivakurabuitaki. Lako ga mai e dua na marama, tukuna vaqo o koya, "How are you surviving?" Au tukuna vua, "I'm not surviving, I'm living. I'm serving a living God." Praise the Lord. Ai tukuna vaqo o koya vei au, tu na gaunisala rawa ni vukei kina o iko. Ena tu ga na idavodavo ni valenibula au sa sainitaka e dua na pepa. Mai na January ni 23, Sepiteba ni 23 au sa qai mai veisaumi kina. Tukuna o koya, na gauna ga au saini kina oqo, it's legal. Ko na bili, na veika kece au vakasamataka tu, sa qai vakarautaka na Turaga. Ena loma ga ni valenibula ya e kauta mai kina na noqu cakacaka. Me yacova sara ga mai na gauna au tiko kina oqo, I'm working from home as a house husband. Vei keda na turaga ena yakavi vinaka edaidai. Vakarau mai, rogo tiko vei keda na domo ni Kalou ena yakavi nikua, au bolei iko. Gauna ena basika kina na yavavala. Na gauna ena basika kina na kuretaki na nomu bula ni vakawati. Na nomu tiko na vosa ni yalayala ya, till death. Ena yakavi vinaka edaidai. Noqu yalayala vua na tinaqu ya. Na veigauna kece e dau yavavala kina na noqu matavuvale, na noqu gauna ni mateni, qai dau lesu tiko mai vei au na yalayala ya. 82. Lai talevi au ga i Nadi, lesu ga mai, kena siga tarava sa galu na gusuna. Au qai lesu mai ya me keirau qai mai sota, sa veivosaki ga na wainimata. Me yacova na nona kacivi. Sega ni yali vei au. Vinaka vakalevu kemuni na marama. Vinaka vakalevu na veisusu. Sa noqu masu ni qarava vakavinaka na watimuni. Kemuni na ivukevuke yaga ena yakavi vinaka edaidai. Ena basika na dredre, na sega ni logologo vinaka tu ga na bula. Na gauna ga o toso voleka kina vua na Turaga, ena toso tale ga mai na icolacola ena yakavi vinaka edaidai. Kukube matua me vaka tukuna vei keda na Iperiu. Hold fast. Se vakacava na dredre, se vakacava na ka ena yavalati kina na bula. Me yacova mai oqo, Ena loma ni 42 na yabaki, 10 na yabaki au veiqaravi tiko mai me yacova nikua. Au tukuna tiko vua na watiqu, Turaga, kerea tiko vua na Kalou, Turaga, me vakabalavutaki na nona bula. Ke sa sainitaka o koya me mate, au sa kerea vei kemuni ni vakabalavutaka, baleta sa rui balavu na neirau veiwekani. Vakalougatataki keda na Turaga. Jisu, au kerea tiko, kerea meda tucake, da lagata vata na sere oqo. Dolava na yalomu vua na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Jisu, au kerea tiko ki vei kemuni. Haleluya. E sa bau rogoca mada na domomuni. Jisu, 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 meu kacivi mai na domo me rogo, rogo ki vei au edaidai. Isa, sa nakati iko noqu cakacaka. Ni cavuta mai na vosa, e sa tokona. Jisu, Jisu. Haleluya. O, vinaka vakalevu Turaga. Haleluya. Turaga, keimami vakavinavinaka ena yakavi vinaka edaidai. Keimami wawa na Kalou ena yakavi nikua ni vosa vei keimami. Keimami via rogoca na domomuni Turaga, se cava o ni na kaya vei keimami ena yakavi vinaka edaidai. Ni sa rogoca na neimami tukuni yalo, ni rogoca na neimami gagadre, ni rogoca na neimami vakacacavutaka na yacamuni. Keimami masu na Kalou, keimami na kune kakana ena bogi vinaka edaidai. Nomuni tamata vakarau me na wasea na nomuni vosa. Turaga, ni ukucavutaki koya ena yakavi vinaka edaidai. Me lutu na nomuni vosa ki na kena qele ni vakabauti kemuni. Ka me na vo e 30, ka vo e 60, vo e 100 na bula me ra sereki. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo. Keimami masu ena vukumuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Kerea meda na dabe, da vakasausautaka tiko na turaga na italatala qase levu, wasea tiko vei keda na vosa ni Kalou. Praise the Lord. God is good. All the time. Au taura tu na gauna qo, au vinakata na Turaga ni Talatala qase Pelira Tabacakacaka. Talatala qase Kulo. Emeni. Tukuna kemudou sa vunau kece na Keresiteni, vunau keitou dau combine kina. Emeni. Talatala Togitogi vakarua, talatala Pita Cili vakarua, talatala Mocakau vakarua, talatala Orisi Vuira vakatolu beka. Emeni. Keitou bose tiko, me keitou dau bose tiko vakalevu na qase levu. O qai tukuna, me tou kakua ni tukuna tiko ga me vala. Tou kakua ni qai mai sota ga na gauna ni Pentecostal Sunday. Kevaka eda veitiki ni yago, kena ibalebale ni mavoa na yava ena vakila na liga. Emeni. O ratou sa veigaluvi. Haleluya. Kemudou conference tiko veiyabaki, dou sega ni dau sureti au, au dau sureti kemudou. Tou na vosota, au dau vosa ga vakadodonu. Emeni. Lako vata kei na Kalou, e dua na ka e gadrevi kina oqo, me sota na gusumu kei na ligamu. Ke ko via qaravi Kalou, mo raica na liga ni Kalou me toso. Ia na ka ko tukuna me sala vata kei na ka ko cakava. Praise the Lord. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu ena iMatai ni Veigauna kei na wase 28. Solomoni na luvequ, kila na Kalou i tamamu. Qaravi koya ena loma dina kei na yalo e marautaka. Ni sa dikeva na yalo kece ga ko Jiova, ka kila na nanuma ni lomamu ni ko sa yawa tiko. Solo, ke ko qaravi koya, ko na kunei koya. Ia ke ko sa biuti koya, ena qai biuti iko ko koya ka tawamudu. Emeni. Au rogoca tiko ni da dau kaya vakalevu na tamata lotu ni bula e tiko na vosa ni Kalou. Kila nikua ni ko veiqaravi o tuva senikau. Kaya vei keda na iMatai ni Korinica na kena wase 9 tikina e 13. Dou sa sega beka ni kila ni ra sa kana ena valenisoro ko ira sa dau ia na cakacaka tabu. Kena ikarua. Sa lesi vaka kina vua na Turaga me ra kana ena icabocabo ni soro ko ira sa veiqaravi ena icabocabo ni soro. Kena ikatolu. Tolu tiko na category. Kei ira era sa vunautaka na vosa ni Kalou, era na kana mai na vosa ni Kalou. Haleluya. Kevaka ko dabe tiko nikua ko nanuma e sega ni veisaumi na Kalou ena cakacaka ni Kalou, think again. Emeni. Ke ko cakacaka tu vakaitalatala, se ko cakacaka tu vakaqase ni lotu, mai tuva senikau, samaki tu ga e loma oqo. Ni ko sa cakacaka na loma ni bai ni Kalou, ko na kana mai na vale ni Kalou. Ni ko sa cakacaka na loma ni bai oqo, wili kina praise and worship team. Emeni. Ko na kana mai na ka e sovaraka na Kalou ena icabocabo ni soro. Sotavi kina na bula. Vakabulai kina na tamata. Ko na kania, ko na taura. Ia ke iko sa vunautaka na vosa ni Kalou. Au dau lako na veikoro vakavitu, au dau tukuna, iko dau vunau ni lotu Wesele. Ni ko sa duri cake mo vunau, nanuma tiko, iko sa reptaki lomalagi. Kakua ni mai caka wale ga as a duty. Cakava ni ko lomana na Kalou. Emeni. Baleta na Kalou oqo e sega ni tamata me lasu, se luve ni tamata me veisau na nona nanuma. Emeni. Tarai koya mada ga toka e yasamu. Iko nanuma e sega ni veisaumi tiko na Kalou. Na Kalou e veisaumi tiko. Emeni. Ni sa veisaumi o koya, au dau kaya vakalevu vei iratou na New Methodist. Iko rawarawa ni cakacaka ena secular world. Iko qai cakacaka tale ga ena nomuni bai qo. Sa dua nomu waqa ni vola e yasana qo, qai dua tale ga nomu waqa ni vola e yasana qo. Na waqa ni vola e yasana ya e sega ni rawa ni kavataka e yasana qo. Ia na waqa ni vola e yasana qo e kavataka na veiyasana kece ga. Praise the Lord. Kaya vei keda na iVola Tabu, sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga. Sa bula na tamata ena vosa kece ga sa lako mai ena gusu i Jiova. Ke baleta ni ko dabe tiko nikua, ni vakarorogoca tiko na vosa ni Kalou. Aleluya. Qai salavata tiko na iulutaga au kerea vua na Turaga, se cava na iulutaga. Au sa lako mai nikua qai vakananumi vei au ni nikua na Siga Tabu ni Tama. Qai salavata sara ga kina tiki ni Vola Tabu au vakanananu tiko kina. Ena vosa tiko o Tevita vei Solomoni, e dua na pattern e via solia tiko o Tevita vei Solo, kaya ko koya, kila na Kalou i tamamu. Qaravi koya ena loma dina kei na yalo marautaka. Haleluya. Emeni. Au sa tukuna tiko vei iratou na gone mai vale. Emeni. O ira kece na nomudou cousin era sa vakadegree, era vakamasters. Dua vakarau tauri vola oqo, doctorate. Sa qai yabaki 25. O ira na nodratou cousin. Kemudrau, rau tiko i vale oqo, kemudrau veiqaravi tu ga na loma ni bai ni Kalou. Na ka ra se bera ni rawata na nomudou cousin. Dou sa vakavale, dou vakafarm, dou vakamotoka. Baleta ni levu na gauna eda beca tu ga na cakacaka ni Kalou. Emeni. Kevaka ko duri tiko nikua, se ko dabe tiko nikua, ko dau beca tiko na cakacaka ni Kalou, vakasama tale vakadua. Baleta nomu cakacaka e sega ni vakabula na luvemu ke sa curu ICU. Emeni. Au rogoca na tukuni yalo tiko ni talatala qase Lolaka. Emeni. Au dabe tiko vei koya, gone vei koya mai Bicester, mai England. Sa taqiri na talevoni, au rogoca ni sa vakasolo kakana. Sa tukuna, ia, ni tu qase levu tiko. Na masu mai England, veivakabulai New Zealand. Mai na Northern Hemisphere ki na Southern Hemisphere. Sega wale ga, for the opposite side. Qiri tiko ena bogi levu, siga levu tutu keitou veisiko tiko mai Bicester. Praise the Lord. Na ka au via kaya tiko vei wekaqu ena siga vinaka nikua, na noda dau beca tu ga na ka ni Kalou. Ya na vuna e sinai na rara ni qito. Na qito e mai Rotorua e tekivu na 3. Qai 12 sa tamata sa lako yani. Haleluya. I valenilotu. Emeni. Sa voleka ni oti na lotu sa da qai purapura mai vakayadudua. Dua na siga au lako sobu tiko mai Suva, au siro sobu tiko mai Waimanu. Au donuya mai na Westpac. Sa bera ni dola na Westpac, sa tuva tu na tamata. Au raica na ANZ. Sa bera ni dola na baqe, sa tuva tu na tamata. Qai vosa vei au na Yalo Tabu, me va tu mada ga ya, noda iwaraka tu me dola valenilotu. Haleluya. Eda vinakata tiko na product, eda sega ni vinakata meda curuma na process. Emeni. Vakasaqarai koya ni se kune rawa. Masuti koya ni sa voleka tiko. Haleluya. Tavi koya toka yasamu. Iko vakasaqara tiko na Kalou, se ko vakasaqara tiko na nomu job. Gauna ni job e sega ni qiri na kena lali. Nomu job e rawa ni lima na siga, dua na macawa. Na lotu e dua ga na siga, ko sa bera ga. E qiri na imatai ni lali, qiri na ikarua ni lali, qiri na ikatolu ni lali, sa bera ga ko Jone lali. Baleta na levu ni nona veilali. Me kua ni qiri vei iko na nomu lako mai vua na Kalou. Mo guta mai na lako mai vua na Kalou. Mo look forward na nomu mai qaravi Kalou. Baleta e kaya na iVolatabu, o koya sa torova na Kalou me vakabauta ni sa bula ko koya, ni sa dau saumi ira era sa vakasaqarai koya. Praise the Lord. Au vakasamataka, au tiko mai Nadi, au se cakacaka tiko na Air Pacific na gauna ya. Qai ca dua na neitou 737 mai Nausori. Emeni. E au dodonu mo lai tinia na veivakalotutaki mai Maqalevu. Dua na itikotiko voleka ga i Sikituru kei Yavusania. Au tukuna, Turaga, ke sega ni vuka na waqavuka oqo, dau, ya na waqavuka dau vuka tiko mai na yakavi ni Vakaraubuka, Nausori direct to Auckland. Emeni. Dau biubiu tiko mai na veimama ni 6 mai Nausori, kele tiko mai kena, rauta tiko na veimama ni 9, se voleka tiko na 10. Au tukuna, Turaga, ke sega ni lako na waqavuka ya, au na sega ni lai vunau. Emeni. Au qai qirita mai na, o ratou na engineer se au via kila sa vakacava na waqavuka. Au sa dau talanoataka vakalevu. Baleta ni masulaki na waqavuka, qai lutu mai na bukawaqa mai lomalagi. Na ka ratou cakava tiko na engineer, sa oti e 2 na aua, 3 na aua. Sa voleka ni out of hours o ira na pailate. Qai takoso na Kalou. Baleta cava? Baleta e dua e vakasaqara tiko na Kalou. Iko rawa ni dabe tiko nikua. Totoka na vaqara na cakacaka. Emeni. Ia e sega ni bula tiko na nomu cakacaka. Totoka na vaqara na ilavo. Nomu bula e sega ni tiko na ilavo. Nomu bula e tiko ena vosa ni Kalou. Emeni. Emeni. Cakacaka, o cakacaka tiko qori, qori na kaci ga ni Kalou ki na nomu bula. Qori na taledi ga, na taledi ga e lima, na taledi e rua, na taledi e dua. Mo qarava kina nomu itavi. Ia nomu bula e tiko na vosa ni Kalou. Ke buli ko vuravura ena vosa ni Kalou, na senikau, na vuanikau, kei na cagi, ika mai waitui. Ke buli ko vuravura ena vosa ni Kalou, na cava e sega ni ukucavutaki kina na nomu bula na vosa ni Kalou ena siga levu? Vakasamataka. Ni ko raica yani na uci, na tamole, na makosoi. Ko cei ka cakava ya? Haleluya. Nona ukucavutaka o vuravura oqo na Kalou. Kena ulunivanua na kena veitokaitua. Na baravi, na uciwai na kena drano. Na o, veimataka e duidui. Au dau masumasu na veimataka. Au dau tovolea meu dau lako tiko na baravi. Mai Laucala. Keitou vakatoka tiko na vuna ya mai Veiuto me yaco sara tiko i Rabukaolo. Keitou vakatoka tiko me Wailing Seawall. Na Wailing Wall mai Jerusalemi. Haleluya. Keitou vakatoka tiko ya na Wailing Seawall. Emeni. Sa bera ni 2 na mataka me tautauvata. Ena duidui tu ga ko Makuluva kei Nukulau. Ena duidui tu ga na bucabuca ko Rewa. Ke sa ukutaka na Kalou ena veimataka, 365 days in a year, 12 months in a year. Me veisau tu ga na ka e cakava na Kalou. Na cava sega ni ukucavutaka kina nomu bula na Kalou ena bogi ni siga edaidai? E vakatau tiko ga vei kedaru. Daru voleka ga yani vei koya, ena voleka mai ko koya. Dou tagi ga mai vei au, au na rogo yani vei kemudou, au na vakatakila vei kemudou na cava? Na ka lelevu dou se bera ni bau raica vakadua. Walking with God, we supposed to be followed by signs and wonders. Au na kaya tale. Kaya ko Jisu ena Marika 16. Qo na ivakatakilakila e muri ira era sa vakabauti au. We don't look for signs and wonders. Signs and wonders is part of our life. Hallelujah. High five mada vei koya toka sa bau so na sign. E so bau so na wonder. Emeni. Dua na cauravou ni Naboubuca mai Naitasiri. Cakacaka na baqe. Emeni. Iko na rogoca beka na nona tukuni yalo. 19,000 e kauta mai o koya na nona ulu ni lavo ni sa oti na nona FNPF. Sa mai solia na nona ulu ni lavo. O, qase levu. Meu sa solia mada vei iko na ulu ni lavo qo. Emeni. Oti e rua na macawa. Sa lako mai e dua na ivola ni baqe na Westpac. Haleluya. O ratou le lima o ratou cegu. Ko ratou taucoko o ratou 40, ke ratou below 50, eratou cegu. O koya ko sa 55, e dodonu me lako sara ga i mada. Qai maroroi. Kaya na iVola Tabu, na nomu ikatini e maroroya na cava? Na vua ni vaini kei na were ni vaini. E maroroya na nomu ilavo, qai maroroya na vanua ko cakacaka kina. Emeni. Mataka nikua qai biuta vei au na Turaga meu vosa ena ka ka baleta na fundraising. Qo dua isoqosoqo lotu dau fundraising ena New Methodist. Until 2005, e vosa vei au na Kalou. Work on tithe and offering. Cancel all this fundraising. Amen. Hallelujah. Au sa tekivu vunautaka mai, oti vakadua a centerboat a dau vala tu in aid of church building. O kila e levu na Penitiko era cati au sara ga kina. Walkathon. Era tarovi tale motoka, era sauma tiko nodra Wheeltex, mera biuta so silini kina. Ni sa kada tu i Wakolo, o ira tamata lotu. Mera qai qirita tu na nodra, so ratou na Salvation Army. Amen. Never once you see Peter or Jesus or John to fundraise for the things of God. E vakatavulici ga na nomu tithe kei na nomu offering, na nomu lomana na nomu Kalou. Vosa vei au na Kalou, au biuta sara ga na constitution ni lotu. Me kua tale vakadua ni caka na fundraising na New Methodist. Me vakatavulici ga, sa i koya na nomu soli nomu ikatini, na nomu offering kei na nomu seeding. Praise the Lord. Vuki sara vei koya toka yasamu. Hallelujah. E tiki ni qaravi Kalou na soli ka. Levu na gauna e dau vakakusakusataki mai na soli. Sega. Qori na qaravi Kalou. E tautauvata sara ga kei na sere. Ni da sa lai lagasere tu, sa vakaciloloma dua na lagasere. Sega, ligamu e lala tiko. Shut up and sit down. Give something for God. Amen. Ni da sa lai lagasere, da meke, da mai vakaitavi. A dua na ka na noda yalodina kina. Sega. O koya e vinakata na nomu ilavo me cicivaki kina na ka ni Kalou. Amen. Praise. Tou sa qai lai kauta mai na ka vakavuravura. Soli vakamatavuvale. Soli vakamataqali. Soli vakayavusa. Me lai patch up kina na ka ni Kalou. God does not need our style, our kingdom thinking. God needs His word. Nona vosa me caka. Amen. Ni dau caka vaqo na conference ni soqosoqo lotu. Vei keda na isoqosoqo lotu. E vaka tale tu hibiscus. Ei, keitou tu lai conference, tu lai vaqara ilavo. Amen. Au se bera ni vunau, au vinakata tu ga meu kauta mai eso na ka e biuta tiko e mata ni yaloqu na Kalou. Ni ko sa via lako vata kei na Kalou levu na Yalo Tabu. Nanuma tiko, ena duidui tu ga na ka e raica ko vuravura, ena duidui tu na ka e vinakata na Yalo Tabu. My ways are not like your ways. Like the heaven far away from the earth are my ways like your ways. Amen. Ke mani ko dabe tiko nikua, eso na ka e dodonu mo vakavinakataka ki na nomu bula ena siga vinaka nikua. Dua qo, masumasu, kaya vata kei au masumasu. Kaya vata kei au masumasu, masumasu, masumasu. When you have prayer, you have power. Amen. Praise the Lord. Tarogi koya toka yasamu, e vica e aua ko masumasu mai kina nikua? Vica e aua? Hallelujah. Vica mada e aua ko dabe toka kina? Amen. Ni tukuni yalo tiko, talega se Phil, qai tukuna tiko o koya, ko ira na mataqali qo. Qo ko rau na veitamani, ko rau lako mai. Qai curumi tevoro tiko. Ko na cauravou. Kauta mai na tamana vei iratou o Pita kei Joni. Hallelujah. Sega, sega ni dro na tevoro, sega ni cemuria rawa na tevoro. Lako ga mai vei Jisu, qai vosataki na tevoro. Get out! Amen. Sa lako rau na veitamani, sa qai lako tale mai o Pita vata kei Joni. A cava e sega ni lako kina ena neitou veicemuri? E lako ga nomu veicemuri. Hallelujah. Amen. Sa qai kaya ko Jisu, this kind. Ko ira na mataqali qo, e sega ni rauta na vuku, e sega ni rauta na counselling. Raica ga na newspaper, sa oca ga kai Viti. Veiliutaki vakapalimedi, veiliutaki vakavanua, veiliutaki vaka-NGOs. A cava na iwali ni HIV spread? 1,700 in 2024, 1,300 iTaukei. Huh? 1,700 HIV spread, 1,300 kai Viti. Amen. Ko ira ra cula tiko qo kai Viti. Ko ira luve ni lotu. Lo i tamamu. Amen. Hallelujah. So the fathers today, we must be ready to hand over to our children or the next generation. Au vakatoka tiko lost generation. Baleta o ta sa sega ni dina. Amen. Au duri tu i kea, au raica tu mai Rotorua, keitou a soli text tiko. Au dau tovolea na gauna ni qito vaya meu caka veivakalotutaki i tuba. Amen. Baleta na qito qo na spirit e se tiko sara na gauna ni Christian. Me release mai ko ira gladiators, qai release yani o ira na Christian, me ra qai vakamatei, ra basuraki na yagodra, ra qai kaila tu na tamata. Qarauna tiko na spirit ni qito. Amen. Baleta na spirit ni qito e kauta mai, e vakalala valenilotu. Sa parofisaitaka oti ena vica na yabaki sa oti, 10 na yabaki sa oti, ena yaco na gauna ena caka na qito mai Viti ena Siga Tabu. Sa caka mai Hong Kong, sa lala, qai vakacava me caka ena stadium? Amen. Amen. Coca-Cola Game e tolu na siga, sinai tu ga. Lotulevu, Vakaraubuka, Vakarauwai. Lai veitaratara tale tiko ko ira parents ni qito tiko luvedra. Amen. Me va tu mada ga ena noda yalo katakata ni qaravi Kalou. Sa qai oti ga qo na jeans. Hallelujah. A uniform e sega ni caka rawa. Amen. O ratou lako mai ko ratou na belo. How much money I don't know that they spend. Be careful of games. Sa vakalala tiko na nodaru bula vakayalo. Emeni. Emeni. Sa ri vinaka na Kalou. Vuki vei koya tasamu qai tukuna, kida tiko, kida tiko, kida tiko. Kakua ni ko moce boko tiko. Haleluya. Haleluya. Eda moce boko tiko baleta cava? Sa sega tiko na masu, sa sega tiko na masu, sa sega tiko na masu, sa sega tiko na masu. Dua na siga, vica na, sa noqu travel mai Igiladi, au dau vuka mai voleka ni 30 na aua. Au sa kele mai Nadi meu qai dau draiva 3.5 hours. Ni ko draiva mai Nadi, kevaka au muria tu na lawa ena 3.5 hours. Emeni. Niu sa yaco ni Suva, au rawa ni yaco tiko yani na 12, se yaco tiko yani na 2. Me mataka lailai meu vakarau lai masumasu, ena rauta tiko na 4 na kaloko. O Turaga, au sa qai vuka mai qo 30 na, au vakila ni galu o lomalagi. Kakua ni wilika mu ka ko cakava tiko vei au. Gauna ga ni masu vakatotolo e baravi. Baleta ko a lako mai na nomu kailau, e dua tu ga mai na nomu kateni lala, rua ga taurisese, kaki tolu sote. Sega tu na nomu ivava me yacova nomu lako i na university. Emeni. Emeni. So we need to go back to the basics, and that is prayer and fasting. Ko na qai kidava kina na ka e via cakava tiko na Kalou ki na nomu bula. Haleluya. Ni digitaka ko Jisu, e sega ni digitaki iratou ko ratou vuli mai na Hebrew University mai Jerusalemi. E digitaki iratou ga ko ratou dauqoli mai Kapenaumi. O Pita ga kei na tacina ko Adriu, ko Joni ga ko Jemesa. Emeni. O ratou qai veisautaka vakadua na draki ni bula ni soqoni. Baleta cava? Lolo ga kei na masu, na lolo ga kei na masu. Lolo ga kei na masu, se na masu ga kei na lolo. And the church is ineffective or irrelevant today because there is no power. Au raica tu mada ga. Au biuta dua na text vei ira na veiliutaki ni noda matanitu. Au raica tiko na Al Jazeera e playtaki tiko dua na station mai Viti. And this Al Jazeera is very anti-Israel and very anti-Christian. Hallelujah. Au raica ga ni sa qiri mai vei au e dua na miniti sa tukuna, keitou sa kauta cake, keitou sa levi tale. Vinaka vakalevu na nomu haitaka, na nomu hintaka mai vei keimami. Hallelujah. E vica vata na italatala e sarava tu, era sega ni kida. Emeni. Church are irrelevant today. That's why we need to go back to 1 Corinthians chapter 28, verse 9. We need a baton to be given to our young people. Amen. Young people that you are here, remember, God is the answer. Amen. The answer is not out there in the world. Dua na ka e lako tu mai qo, safe sex, use condom. The safe sex is no sex. Amen. Da via lako tu vakavuravura, girlfriend, boyfriend. Vata kei keda na tama, eda ciqoma tiko na mai vakatevoro tiko e loma ni nomu vale. Baleta gona ni lailai na masu kei na lolo, eda sa vakataratara kina na ivalavala ca. Emeni. Sa da vakataratara na butobuto me mai tiki tu ni noda soqoni. I've been preaching kava back in 2002. Sa qai yadra tu a lotu nikua me sa kua a luva ni tae. Oi, qara ka jina tu ga o talatala tu. Au jina ga ni kaya vei au o Kalou. Au sa kaya vei iratou na talatala ni Penitiko, a cava dou sini vunautaka kina yaqona? Dou tau na yaqona, na cava sini gunu yaqona kina a Penitiko? Ni sa sini gunu yaqona a Penitiko, da sa raica a kai Viti sa veituitui tiko vakasosieti i eli. And we keep quiet. Cava, rere, datuvu, vodo tiko na basi ni Taveuni. Emeni. Levu na tamata lotu rerere. E dua na ka e kune vei ira na lotu taumada, the boldness. Emeni. E au niu lako na koro vakaviti, ke ko kana tapako tiko, iko gunu yaqona tiko, mate ko na lako i eli. Au sini vei kila, o vakatawa, o tuirara, se ko talatala, se ko mani talatala qase sara. A isau ni valavala ca na mate, a isolisoli ni Kalou na bula tawamudu. Emeni. Tarai koya toka yasamu. We need that kind of message. We need that kind of message. Emeni. Dua na ka vakasisila me ra tu bui ni gone, ra tuka ni gone, ra lai dadanisi tiko e loma ni rara. Vakasisila qai velavela. Emeni. Karua ga ni dua na valenivodre qai sogo tu dua na isulu makawa. It's about time that we rise up and be counted as men of God. And that's why David is telling his son, "Solomon, my son, know your father's God." Hallelujah. Vakasoso mada vua na Turaga. Ulutaga nikua, know your God. Emeni. Vosa tiko o Tevita, kaya tiko o koya, "Solomon, my son, I command you." So na kena ivakadewa, "I charge you. I instruct you to know your father's God." E via kaya tiko o koya, mai na dua na bula e biligi, dua na bula e tu ga mai veikau, e dua na bula e tawili na gauna ni parade me digitaki o cei me tui Isireli. Sa lako mai ko Samuela me mai veilumuti. Oi, while we still on the veilumuti, e? Ni dua na turaga ni Viti e dabe, qai vagunuvi. Na iVola Tabu na Kalou keda qarava e cava? Lumuti. We are serving this God that brings anointing, but we still do the gunuvis and the meketaki yagonas. Talatala ra dabe tu i ka. Sa totoka mai valenilotu, lumuti mai valenilotu. Qai mai caka tale dua na kena meke. Chanting. Chanting. Gumulo tale tu. Qai dua tale tu na kena meke. Era vosataka na action song, sini vosataki na meketaki yaqona. It's demonic. It's demonic. Au vunau tiko dua na koro qai taro mai e dua. I talatala, qori noda itovo. Ka vakaturaga, tukuna, e gauna cava e turaga kina yaqona? Emeni. Ke turaga na turaga, ni da gunu ti da na cobo, baleta ke da cobo tu vei turaga. Da gunu ti, da gunu juice, gauna kece da gunu kina. Anything on liquid and drinking, we have to cobo because that's a turaga. Why we only do it when we drink kava? That means it's not done to the turaga, it's done to the kava. Who is kava? It's demonic. It takes a revelation. Ni ko sa curuma na bula ni masumasu, na Kalou ena kauti iko yani ki na vuravura, ko na raica na ka era tawa raica na tamata. Hallelujah. Praise the Lord. Pray. Know your God. Know your God. Know your God. Tavi koya toka yasamu, kaya vei koya, know your God. Know. How do you know your God? How do you know your God? How do you know your wife? How do you know your children? Communication build relationship. Ke bale na veitalanoa, veitalanoa cava? Vosa mai o koya na nona vosa ni Vola Tabu, o vosa yani na nomu masu. Ni sega gona na veitalanoa, eda mai drama tiko i valenilotu, keda mai drama tiko i valenilotu. Haleluya. Dua na valenilotu sa vaka tu na Bollywood se Hollywood. Me caka mada dua na yaloyalo ni cowboys. Amen. Curu mai o talatala, duru tu mai na nona isala, dakai tu yasana. Curu mai o koya John Wayne. Haleluya. Oti ga qo tu lesu tale na nona tu vei, dua tu makawa. That's what's happening in the church. Au sega ni kila se cava e vakayagataki tiko na motoka. We can sing cecere. Ooh, cecere. Motoka? Red, red wine. Know your God. Lako mai valenilotu. Haleluya. Sa ka talei. Voleka sara tu ga ni ko tagi, ni sara tu ga ligamu. Lako ina motoka, dola vaqo na retio, na Viti FM se na Bula FM. Biu ko Suva nikua. And we want the goodness of God. Know your God because He's Jehovah Shammah. Wherever you are, He's there. Qai raica tu o koya mo vakaveitalia. Amen. Hallelujah. Praise. Na New Methodist e sa ga sega ni wili kina na veitovutaki, na veitabani. We are brothers and sisters. Baleta oqo na katuba e cakava tiko na tevoro me da mai veiwali tiko kina veidrava. See, communication is going in a different or negative ways. Au vakasamataka ni a biuta na president ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma vei ira na italatala, don't use your tradition, culture, connection for sexual comments. E yaco tiko. Emeni. Emeni. Nomu io me io, nomu sega me sega. Ko tale, e rogo vinaka dina na domomuni. O, matapuni. Hallelujah. Know the God that you serve. Kaya tiko o Tevita vei Solomoni, Solomoni, know the God that you serve. Because I was nothing in the side of Bethlehem. Nobody knew my life. Nobody cared about me. Nobody even called me for dinner. I know what it's been to be pushed aside. I know when your brothers turn their back on you. Solomon, I charge you to know your father's God. Amen. Kena ibalebale, siga vinaka nikua, tovolea mada mo kila na Kalou. Au kaya tiko, kila vakacava? Wilika vakalevu, wilika vakalevu. Read your Bible. Nodra sere na Sunday school. Era sa yalomatua tale na Sunday school. Read your Bible, pray every day, and you will. And, yeah. Sa mai tu vakadua tu bula vakayalo ni sa sega ni wilika na iVola Tabu. Ia o koya oqo e darami tale kena matailoilo. Se vakacava nomu lako tu, e rawa ni sega ni lutu i ligamu. Dala ga tu mai na iVola Tabu na Alifa kei na Omeka. Tu cake na wamalai, rogo na didivara, rai tale na mataboko. Veisau na wai me waini. Au dau vakatoka ni ko Jisu na ituki ni wavu mai Katara. Au dau vakatokai koya e itaukei ni valenikana mai Taiperia. Au dau vakatokai koya a dauqoli mai Keneserete. Au dau vakatokai koya o koya na iseleiwau ena liga i Josua, a itisoko ena liga i Mosese, na galegale ni asa ena liga i Samisoni. Know your God. Amen. When you know your God, you couldn't care less what the world say. Whew. Ni tu koro mada ga. Qori sa dua gone simata qori, vunautaka tu na yaqona, noda itovo, noda itovo mai vei na yaqona. Amen. Ura qase mai na koro ra dau vunau. Ura se vakayagataka na sound system, era kaila tu ga. Hallelujah. Sa o tawa kila ko vunau ci se ko lagataki. Ia dua leqa, ni oti ga vunau ya, a tapako. Ko na suki, me vaka tu ni vanani rogo voka. Amen. Kei na vivikai. Vosavosa ca. Because nobody told them. Ni gauna mai vunautaki kina na maroroi ni savasava ni Kalou. Rogoca, kaya vei kina iVolatabu, dou sa sega beka ni kila ni vale ni Kalou na yagomudou. Don't you know that the temple of God is your body? Romans 12, the Bible says, offer your body as a living sacrifice, holy sacrifice, pleasing sacrifice. This is your spiritual act of worship. Hallelujah. Ke o vinakata me vinaka na nomu bula vakayalo, maroroya na yagomu. Tukuni o Viti dua na toka na, ai ka, e dua tu vei iratou na naba lima na sara pornography i vuravura. Lotu, man. O keimami na vanua vakaitovo. O ya basu lawa, tovo rawa. Amen. So na gauna keitou dau veitalanoa na italatala, tu na cava keitou vunautaka tiko? Are we preaching, sharing what we know about the Bible, or are we dealing with the issue? Hallelujah. Praise the Lord. Na gauna nikua, tovolea mada mo kila na Kalou ko qarava. Ni ko na kila na Kalou ko qarava, o na rerevaki koya. O na tiko ena vanua e dodonu mo tiko kina. O na cakava na ka e dodonu mo na cakava. Iko se sega ni lako na porokaramu ni lotu. You will go beyond and above the things of your church. The church is only a place to give you guidelines. But your relationship with God, ena toso cake tale ki na dua na levolo. Au dau kaya vei ira na talatala qase ni New Methodist, ke sa 48 hours na